Сарсыардаттан сырдык санаа арыалаатын баргытын үөрү кыыма үүммүт күннүн сүрэх айа сандаардан үтүө сарсыарданан күндү биһиги көрөөччүлэрбит. Чэбдик салгыннаах кыһыҥҥы үтүө мааны сайаҕас сарсыарданан күндү Сахабыт сирин олохтоохторун бүгүн сэтинньи хүрбэ бэһис күнүгэр үөрэ-көтө көрсөбүт. Бүгүн халандаары арыйан көрдөхпүтүнэ биһиэхэ чэппиэр диэн, онон чэппиэрдээҕи үтүө сарсыарданы кыаллар табыллар буоллаҕына Саха национальнай көрдөрүүтүнэр хампаанньа Саҥа күн биэритин кытта тэҥҥэ уһуктан көрсүҥ дуу диэн эһигини биһиги ыҥырыах этибит. Онтон бүгүн саха дьонугар биир ураты улахан суолталаах бэлиэ күн буолар. Ол курдук уус-уран тыл муҥутуур чыпчаала Олоҥхо күнүн бүгүн дьэ биһиги бэлиэтиир күммүт буолар. Дьонон өбүгэлэрбит саҕаттан илдьэ кэлбит олоҥхобутун бүгүн уруйдуубут айхаллыыбыт. Историон сэгэтэн иһитинэрдэххэ 2005 сыллаахха этинни хүрбү бэһис күнүгэр ЮНЕСКО олоҥхону аан дойду култууратын биир саамай чаҕылхай шедеврынан биллэрбит. Онон бу күнтэн саҕалаан үгэскэ кулуйан олоҥхо декадата саҕаланар. Онон дьэ 10 күн устата Олоҥхо декадата ыытыллыаҕа бу күнтэн саҕаланар уонна бүгүн биһиги устудьуйабытыгар дьэ олоҥхоһуттар, олоҥхо театрын биллиилээх, эдэр, кэскиллээх ыччаттара кэлэн ыалдьыттыахтара. Ону тэҥэ үгүс элбэх интэриэһинэй сюжеттар, бастыҥ ыалдьыттар, кэпсэтиилэр, ырытыһыылар, онон кыаллар табыллар буоллаҕына бүгүн биһиги Ньургуйааны кытта эһиэхэ бэлэмнээбит биэриибитин сэргээн көрүҥ диэн өссө төгүл ыҥырыах этибит. Сэргэхтик үөрэ-көтө уһуктабыт, билигин күн-дьыл туругун туһунан билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта суруйарынан, бүгүн сарсыарда 6 чаастааҕы туругунан күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит туох диэн суруйаллары ону эһиэхэ ааҕан тиэрдэбит. Киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 34 36, күнүһүн 23 31. Илин эҥэргэ бүгүн сарсыарда 32-39, күнүһүн 26-32. Соҕуруу улуустарга бүгүн сарсыарда 30, күнүһүн 21-22. Бүлүү бөлөх улуустарыгар бүгүн сарсыарда 24-29, күнүһүн 21-25. Өлүөнэ алын тардыытын сарсыарда 36-37, күнүһүн 31-34. Арҕаа улуустарга сарсыарда 30-35, күнүһүн 13-23. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 26-39, күнүһүн 23-29 буолуо дииллэр. Дьааҥыга бүгүн сарсыарда 36 түөрдөн үс, күнүһүн 25 34. Хотугулуарга өттүн ылан көрдөхпүтүнэ, бүгүн сарсыарда онно 16 25 тэн көрдөрөр, күнүһүн улаханнык уларыйа суоҕа 16 23 кыраадыһынан туруоҕа. Дьокуускай куоракка бүгүн сарсыарда 6 чааска 34 кыраадыс тымныы, салгын баттааҕына 762 миллиметргэ тэҥ, күн устата куораппытыгар соҕуруу диэкиттэн хайысхалаах тыаллаахпыт. Күнүһүн бүгүн температура 25 27 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Ити курдук күн-дьыл туругун туһунан билистибит, бүгүн арыый да халлааммыт сылыйбыт, сарсыардаттан дьэ эһиги уһуктаат даҕаны саҥа үүммүт күҥҥэ махтаныҥ уонна дьэ бүгүҥҥү сыалгыт-соруккут, былааҥҥыт олоххо хайаан даҕаны киирэригэр, табылларыгар баҕарабыт. WhatsApp-пыт нүөмэрэ үлэлиир 8 9 14 279 22 62 диэн нүөмэрбитигэр эһиги илдьиттэргитин, сонуннаргытын ыытыҥ. Онон бүгүн Олоҥхо күнэ диэбит, онон Олоҥхо тиэмэтигэр сыһыаннаах баҕар эһиги оҕолоргут, сиэттэргит олоҥхолуу олороллоро буолуо, ону даҕаны оттон хаарчылаан ыттаххытына, бүгүн эһиэхэ түгүөрү көтө биһиги көрдөрүөхпүт. Көрдөрүөхпүт, эҕэрдэлэргитин тиэрдиэхпит, ааҕыахпыт, онтон дьэ билигин уһуктаат даҕаны сарсыардааҥы сонуннары көрөбүт. Үтүө сарсыарданан эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥы сонуннара студияҕа Татьяна Филиппова. Президент Владимир Путин хамнас алын кээмэйин 13 890 солкуобайга диэри үрдэтэр туһунан этиитин Госдума кэмитиэтэ өйөөтө. Санатахха тустаах сокуон барылын бастакы ааҕыыга көрөллөрүгэр суумата арыый кыра этэ. Иккис ааҕыыга икки мөһөөхтөн тахсаны эбэр туһунан уларытыыны киллэрбиттэрэ. Саха сиригэр общественнай сирдэргэ QR-кодтаах эрэ дьону киллэрэр туһунан Ил Дархан ыйааҕын тула киин куоракка дьүүллэстилэр. Общественнай палата иилээн-саҕалаан ыыппыт мунньаҕар видео-сибээс нөҥүө икки сүүстэн тахса киһи кытынна. Олор истэригэр министиэристибэлэр, Роспотребнадзор бэрэстэбиитэллэрэ, предпринимателлэр уонна республика бары муннугуттан олохтоохтор кытыннылар. Дьүүллэһиигэ предпринимателлэр QR-код эрэ киллэриллэн, үлэбит сөргүтүлүннэ диэн эттилэр. Итини сэргэ сиэрэ суох элбэх бэрэбиэркэ ыытылларын бэлиэтээтилэр. бэлиэтээтилэр. Предпринимательство министиэристибэтигэр иһитиннэрбиттэринэн, аҥардас ааспыт нэдиэлэҕэ 800 рейдэ ыытыллыбыт. Ол кэмҥэ 38 эрэ административнай буруйу кэһии бэлиэтэммит. Бырыһыаҥҥа таһаардахха, олох кыра көрдөрүү диэн эттилэр. Онтон быраастар QR-код киириитин сөптөөҕүнэн ааҕаллар. Самое главное, да, тоҕо биһиги бу доруобай дьоннор 80% киһи ылыахтаахпытый вакцинаны. Бу ыалдьар дьоннорбут кыайан вакцинаны ылбат дьоннорбутун биһиги харыстааммыт, именно биһиги вакциналыахтаахпыт. Биһиги харыстаннахпытына, биһиги вакциналлахпытына, ол аата биһиги ол 20% кырдьаҕас дьоннорбут, ыарыһах дьоннорбут, вот заболеваниями, аутоиммунными заболеваниями дьоннорбутун харыстыыр буоллахпыт, онну керек гыннахпытына. Нам улууһугар чэбдигирии сылыгар туһуламмыт үлэ элбэх. Доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр быйыл материальнай-техническэй базаны тупсарыыга былааннаах үлэ ыытыллар. Эмтээһин хаачыстыбатын үрдэтэр сыаллаах оройуоннааҕы киин балыыһаҕа саҥа аппараттар кэлэн үлэ көрдөрүүтэ үрдээтэ. Ол курдук стоматология кабинетыгар икки тииһи эмтиир саҥа тэрил кэлэн толору кыаҕын ылан үлэлии турар. Эмтииргэ туһаныллар оборудованиелар Намнааҕы доруобуйа харыстабылын үбүнэн атыылаһыллыбыттар. Маны тэҥэ тэҥэ нуормаламмыт страховой саппаас программанан тиис рентгенэ баар буолла. Бу инньэ эргэ баҕайы аппараттар турбуттара уонтан тахса үлэлээбит. Онто бу хаҥа аппараттарбыт барыта бары үлэлиирэ иһин үчүгэй, үлэлииргэ условия бөҕөтө баар. Урукку туохтарбыт холобура слюнотсоһа үлэлээбэт этэ, уже эргэрэннэр уута суох этэ. Ол билиҥҥигэ былаана бары условия баар, слюнотсостаах, уулаах, туохтаах барыта үчүгэй хаҥа, мощный иһин барыта үчүгэй. Тыһыынча тиэргэн диэн Уһук Илиннээҕи программаҕа муниципалитеттар сайаапкаларын ахсынньы 12 күнүгэр диэри биэриэхтэрин сөп. Куорат эйгэтин сүрүннүүр компетенция киинэ бу программаҕа кыттыы ирдэбилин быһааран анал методическай материал таһаарда. Тыһыынча тиэргэн программа иитинэн кыра тиэргэнтэн саҕалаан дьоҕус пааркаҕа тиийэ туттуохха сөп. Былааҥҥа олоҕуран 120 тиэргэни тупсарыахтара. Дьокуускайга эрэ буолбакка, тыа сиригэр эмиэ. Кулун тутар ыйга диэри бэлэмнэниэхтэрэ, онтон ыам ыйыттан саҕалаан сэтинньигэ диэри сүрүн үлэ ыытыллыаҕа. Уже бүгүн дьон One Click Якутия порталга куоластыы тураллар, этиилэрин киллэрэллэр. Биһиги Центр компетенций типовое решение бэлэмнээтибит муниципальнай образованиеларга. Онон күн аайы 5 чааска консультируйдубут видеосвязинан. Куорат уонна нэһилиэктэр эмиэ кыттыахтарын сөп. Үүммүт күҥҥэ ситиһиилэри салгыы тылы коллегаларбар биэрэбин. Олус үчүгэй сонуннары бүгүн оттон көрдүбүт иһиттибит, сонун сулуспат үлэһиттэригэр биллэн турар махтанабыт. Үүммүт күн үтүөнү үксэттин, чэгиэн чэбдик туруктанан, хомолто хоммотун, кэрэ эрэ кэккэлэстин баҕа санааларбыт барҕара туоллуннар диэн көрөөччүлэр наһаа үчүгэйдик бастыҥ баҕа санааларын, эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Биллэн турар, киһи сарсыарда уһуктарыгар сэргэхсийиэхтээх, сарсыардаттан үөрэ-көтө уһуктуохтаах, тутатына эмиэ туруохха наада диэн турдаххата биллэн турар күнүҥ оннук ааһыаҕа, онон сарсыардаттан наһаа үчүгэй күн үүммүт диэн турдаххына оннук буолуоҕа. Оннук онон дьэ билигин ойон тураат, дьэ сарсыардааҥы сэрээккэни үтүктүҥ уонна сэргэхтик үөрэ-көтө бу күнү көрсүҥ. Үтүө сырдыннын күөх экраны көрөөччүлэр, мин бүгүн эһиэхэ анаан сэрээккэ ыытыам. Ол сэрээккэм бокса сыһыннаах буолуо, бокса элеменнэриттэн быһа тардан көрдөрүөм. Бастакы чиллибитин хаалыыбыт, биир сиргэ сүүрэбит. Ман кыратык кыратык үүрэбит, аһара күскэ хайабат сүлбэккит. Аадьу бээ хайдах тыынаргытынан тыынаҕыт. Мурдуккана эппитин хааммытын сүүрдэбит, уһуннарабыт. Үрдүбүт, чэбиттэ. Онтон билигин иккис упражнениебыт уурдук ыстанабыт, миин хатылыгыт. Аччы бурдук бу ыстанан кирэбит. Биир, икки, үс, түөрт. Манна эмиэ бэйэҕит хайдах тыынаргытынан тыынаҕыт. Бэйэҕит чувствуйдаах бэйэҕит самочувствиеҕытын туруккутун көрөнгүт оҥороҕут. Хоп, бүттүбүт. Аныгыскы упражнениебыт бу иккилиибитин саҥаахпытыгар чугаһатабыт, тоҥолохпутун. Испитигэр сыһыарабыт уонна боксерскай туох оҥоробут упражнениены. Ол курдук, бу курдук түһэрбитигэр, уҥатахпытыгар тэринэбит, онтон ыйааһыммытын хаҥасатахпытыгар биэрэбит. Тээрэ илиибитин утукпутугар төбөбүтүгэр тутабыт, саҕалаатыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Өсүбүдэ. Биир, икки, үс, түөрт. Тэ. Бүттүбүт. Аны билигин угурдук турабыт. Илиибитин эмиэ бугурдук балаһыанньа тутабыт уонна биир точканы көрөн бараммыт онно охсуолуубут илиибитин быраҕаттыыбыт. Бугурдук биир, икки, Тээрэ бэлэмнэннибит. Анныах сааммынан бардыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, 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 биир, икки, үс, түөрт. Бүгүҥҥү дьарыкпыт манан түмүктэнэр. Болҕомтоҕо тиийэн баһыы буоларыҥ. Онон маннык куруук хэреккатын оҥордоххутуна доруобай сылдьыаххыт. Дьити курдук сырдатан бу спорт араас көрүҥнэригэр тренердар, уһуйааччылар бу курдук бэйэлэрин көрүҥнэринэн хэрээккэлэри көрдөрөллөр. Онон дьэ билигин аны мантан ылта көрөөччүлэрбит аны боксер эйгэтин боруобалаан көрүөхтэрин сөп дии. Дьэ билигин биһиги аны аан дойду үрдүнэн туох интэриэһинэй, саҥа, сонун баарын туһунан билигин эһиэхэ тэттик сонуннарбытыгар кэпсиибит. Билигин биһиги Грузия тиийэхпит, онно биһи кэлигэлэрбит, тоҕо диэтэр бу Грузия телевидениетигэр политическай мөккүөрү куоска киирэн тохтоппут эбит. Ону эһиги көрүн бу Кавказия грузинскай телекомпания аһаҕас эфиригэр дойдуга политическай сыһыан туһунан мөккүөр буола турдаҕына, устуудьуйаҕа эмискэччи остуолга куоска бар була түспүт. Биэрии таачыта Давид Окубардия кэпсэтии тематын уларыппыт. Онуоха ыалдьыт политик Гедеван Попхадзе куосканы соһуйбакка мэрийбит, томоруйбут. Онуттан тутатына ол мөккүһэ олороннор куоска туһунан кэпсэтэн бардахтар эди. Онон эпири хоччо ыспатахтар, онон үчүгэй баатык ити курдук быһаммыттар. Дьэрэ билигин аны бу куоскалартан хим биир дьэ биһиги кыылларбытыгар бара турабыт. Онуоха дьоттон биир көрдөөх, көрүдьүөс видеоны көрдөрүөхпүт. Ол эбэтэр бу кыыл-сүөл, көтөр, кини арай илиилээх, киһи курдук атахтаах буоллаҕына хайдах буолуоҕай диэн бу маннык биир көрдөөх, көрүдьүөс видеоны интернет ситимигэр укпуттар. Онуоха бу маннык даҕаны оҥорон көрүөххэ сөп, күлүөххэ сөп диэн. Көрдөххө бэрт соһуччуту көстөр холуура. Дьиҥнээх дьон курдук дии. Сахсы. Текөрүөххайыҥ, онтон күнү үөрэ-көтө саҕалыаххайыҥ. Дьэ бу анал биир видеограф маннык кыылларга киһи илиитэ атаҕын олордон көрбүт онно. Интернетинэн бэрт түргэнник тарҕаммыт бу видео. Ону тэҥэтон бу кыылларбыт бэйэлэр эмиэ дьон курдук туспа маны характердаах, майгылаах, сигиллээх болор болуктар дии онон биир киһиэхэ эмиэ киһи майгытыгар холоонноох курдук. Дьоннук. Күндү көрөөччүлэрбит бу билиҥҥи билиҥҥи үйэбитигэр диэ билиҥҥи күҥҥэ, билиҥҥи кэмҥэ ретро поездтар баалларын билэҕит дуо? Ол эбэтэр чоҕунан барар поездтар дии. Билигин холобура эһиэхэ видео көрдөрүөхпүт бу Рускеальский экспресс диэн аатырар. Маны дрон үчүгэй баатык устубут. Онон көрүҥ бу этэргэ дылы Гарри Поттер дойдутугар Хогвартска баран иһэр курдук көстөр. Эптиэ. Бу Рускеальский экспресс диэн бэс ыйын маныгы күнүтэн 2019 сыллаахтан маннык маршрутан сылдьар ол курдук Сартавала диэнтэн бу Рускеала горный паркаҕа тиийэр ол иһин бу ол онно тиийэрин иһин Рускеальский экспресс диэн ааттаабыттар уонна бу көрдөххө наһаа үчүгэй буолбаттар. Дети курдук бүгүҥҥү тэттик онуннарбыт киириилээх таххыылаах, күлүүлээх. Сөп, оннуттан күннээҕи олоххутун, күннээҕи түбүккүтүн эһиги инник үчүгэй, үтүө эрэ сонуннарынан толоро сылдьыҥ диэн баҕарабыт уонна билигин хасыардааҥы сулустарбыт гороскоп дьэ тугу сүбэлиирий? Ону көрүөххэ, истиэххэ. Хой бэлиэлээхтэр бэйэҥ үчүгэй өрүккүн көрдөрө сата, чоҕунан дьыалаҥ табыллыаҕа, туһалаах кэпсиилэр тахсыахтара, бу күн эн иннигэр саҥа саҕахтар арыллыахтара. Оҕус бэлиэлээхтэр эйигин долгутар боппуруостарга хоруйу булуоҥ, уопсай дьыалаттан туора турума, үтүө дьыалаларга көхтөөхтүк кытын, саҥаны билиэҥ, элбэххэ үөрэниэҥ. Игирэлэр түргэн-тарҕан туттунуулаах буол диэн сулустар этэллэр. Тута быһаарыныы ылынарга бэлэм сырыт, доҕоттор көмөлөртөн аккаастаныма, болҕомтоҕун ис туруккар туһаай. Араак бэлиэлээхтэр атын дьон санаатын истэ үөрэн, бэйэҕин эрэ санаама. Чугас дьоҥҥун кытта сыһыан мөлтүөн сөп, бу күнү сынньалаҥҥа уонна ис дууһаҕын байытарга анаа. Хахай бэлиэлээхтэр болҕомтолоох буол, кыра далҕастар сутуллара улахан буолуо, чугас дьонуҥ сүбэлэрин иһит диэн сулустар сүбэлииллэр. Улахан бырайыактары бу күн саҕалаабатыҥ ордук. Кыыс бэлиэлээхтэр күүскүн-уоххун сөптөөхтүк туһан, икки куобаҕы тэҥинэн сырсыма, уопуттаах аҕа саастаах киһи санаатынан сирдэт, харчыҥ хаҥыы, урукку иэстэргин төнүннэриэхтэрэ. Ыйааһын бэлиэлээхтэр сыалгын ситиһэр туһуттан туохтан да толлума, ханнык да ыарахаттартан иҥнимэ. Саҥа санаалар, интэриэһинэй этиилэр баар буолуохтара. Соһуччу, үөрүү күүтэр. Скорпион бэлиэлээхтэр бу күн хас да дьыаланы ылсарга күһэллиэҥ, дьону кытта уопсай тылы булар уустук буолуоҕа. Улахан атыыттан, харчы угартан бу күн туттун. Охчут бэлиэлээхтэр ситиһиилээх күн күүтэр түгэни мүччү тутума, баар кыаххын толору туһан. Көхтөөх, бэйэҕэр эрэллээх буол. Ыарахан, сыалаах астан, аккаастан. Чубуку бэлиэлээхтэр ирэ-хоро кэпсэтэргэ табыгастаах күн, айымньылаах үлэ күнэ күүтэр. Хорсун быһаарыныыларгын олоххо киллэр, туохтан да толлума. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр тэрээһиннэргэ сырыт, доҕотторгун кытта көрүс, дуоһуйа, сынньан. Сонун билсиһиилэр, саҥа иэйиилэр күүтэллэр. Иистэнэн, уһанан, ас астаан, чугас дьоҥҥун үөрдүөххүн сөп. Балыктар, ылсыбытыҥ табыллан иһиэҕэ, кыайыы-хотуу эн үтүө аргыстарыҥ буолуохтара. Күн икки саҥарыгар соһуччу этии, сонун иһитиннэрии киириэҕэ. Бүгүн биһиги Олоҥхо күнүн бэлиэтиибит уонна дьэ бу күнтэн саҕалаан 10 күн устата Олоҥхо декадата ыытыллыаҕа. Онуоха дьэ бу сыл олоҥхону истээччи чэпчэкитик ылынарыгар үлэ ыытыллыбыт. Ол туһунан Лена Баланова устубут сюжетын көрүөххэ. Саха сиригэр сэтинньи 22 күнүттэн ахсынньы бэһис күнүгэр дылы Олоҥхо декадата ааһар. Олоҥхо аан дойдутааҕы шедеврэ буолан турар даҕаны былыргы тылынан суруллубут буолан, үгүс сэргээн истээччилэргэ ис дьиҥэ кыайан тиэрдиллибэт. Ол гынан баран аныгы сайдыылаах үйэҕэ олоҥхону сэргээччилэргэ анаан араас ньымалар үөскээбиттэрэ. Ол туһунан быдан дириҥник кэпсиэҕэ ХИФУ научнай институтун салайааччыта Раиса Корякина. Мин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Олоҥхону чинчийэр института быйыл Олоҥхо декадата хайдах быһыылаахтык кыттыыны ыларын туһунан кыра кылгастык кэпсиэхпин баҕарабын. Олоҥхо декадатын программатыгар Олоҥхо институтуттан маннык тэрээһиннэр киирбиттэрэ. Аһаҕас университет «Точка кипения» диэн платформатыгар аһаҕас лекциялар буолуохтара, институт үлэһиттэрин, научнай үлэһиттэрин лекциялара, холобура, гендерные нормы народа саха, олонхо и мифология якутов, архаическая лекция олонхо, образы чудовищ Абасы диэн лекциялар. Уонна эти Юрий Петрович Борисов буоларын курдук сылайа кини Олоҥхо декадатын кэмигэр мастер-класс ыытар. Ол мастер-клаһыгар былыргы дьиҥнээх олоҥхоһуттар толорбут аудиозаписьтарын иһитиннэрэн туран олоҥхо былыр хайдах толорулларын туһунан үчүгэйдик сиһилии кэпсиэҕэ. Өтө күнүнэн бастатан туран Олоҥхо научнай чинчийэр института бу анаан-минаан декадаҕа эрэ анаан диэн булбакка аата бүттүүн сыл тухары олоҥхону научнай хабааннаахтык чинчийиинэн дьарыктанар. Ол сиэринэн биир саҥа бырайыакпыт разработка электронного приложения «Читаем, слушаем и изучаем якутский эпос Олоҥхо» диэн саҥа сонун бырайыактаахпыт. Бу проект сүрүн ис хоһооно диэн олоҥхону көннөрү кинигэ курдук бэлэмнээн таһаарыы буолбакка аата аудиовизуальнай хабааннаах. Ол аудиовизуальнай хабаана бу сылгы уола Дыырай бухатыыр диэн тоҥ суорун олоҥхоһут олоҥхотун тексын олоҕурбут ньыманан олоҥхолоон иһитиннэрдибит уонна бу приложение оҥоһуллан бүттэҕинэ хас биирдии таптаабыт киһи онтон скачивайдаан ылан бастатан туран олоҥхону ааҕар тексын ааҕар сөп онтон ол тексын ааҕан баран өйдөөбөтөҕүнэ ол онно иһигэр ссылкалар бааллар Ол ссылкалары баттаан киирэн тыллар быһаарыылара тахсан кэлэллэр. Оччоҕуна баттаатаҕына, били маннык ыстаракаанын ааҕа олорон бу билбэт тылын кэллэ диэн баттаатаҕына, ол тыл словарный дефиницията тахан кэлэр. Ити биир. Онон туран дьэ бу олоҥхо хайдах олоҥхолонноҕуна хайдах буолар эбит диэн ону кнопканы баттыыр традиционное исполнение диэн кнопканы ол кнопканы баттаатаҕына бу хипилигин аахпыт кэрчигэ олоҥхо буолан иһиллэр. Аудио аудио курдук иһиллэр. Онтон туран ону туран ону кыайан өйдөөбөтөҕүнэ кини буллаҕына өссө биир кнопканы баттыыр. Ол ону баттатаҕына выразительное чтение диэн. Ону дьэ баччаҕына бу ол кэрчиги эмиэ маннык дорҕоонноохтук ааҕан ырыанан буолбакка, чиннээх олоҥхо курдук буолбакка, били хоһоон ааҕар курдук дорҕоонноохтук ааҕары ааҕыы иһиллэр. Уостубуллаах көрөөччүлэр ким эмитин тириэһиргээбит киһи бар буоллаҕына, бука баһылыста ахсынньы 4 күнүгэр Хотугу Илиҥҥи федеральнай университетка бу сыһыарыыбыт, ол эбэтэр приложениебыт презентацията буолуоҕа. Онно кэлэҥҥит көхтөөхтүк кыттаҥҥыт ыҥырыылаах ыалдьыт буоларгытыгар көрдөһөбүт. Дьэ курдук биһиги олоҥхо туһунан Лена Баланова устубут бэлэмнээбит материалын күндү көрөөччүлэрбит бүгүн олоҥхо күнүгэр анаан эһиэхэ көрдөрдүбүт. Дьэ билигин биһиги студиябытыгар олоҥхону олоҥхолуулларын истиэхпит. Ол курдук дьэ Олоҥхо театрын артыыһа Анастасия Алексеева уонна Дмитрий Хоютанов билигин биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыы кэллилэр. Кинилэри истэбит. Былыргылыр дьылым былдьаһыктааҕын быраман мындаатыгар, урукку дьылым охсуһуулааҕын улаҕа уорҕатыгар, ойон тахсар күннээх, охтон баранар мастаах, уолан угуттуур уулаах, орто туруу дьаҕыл дойду диэн ананан айыллыбыта эбитэ үһү. Дьэ, бу дойду аал дууп хатыҥ маһын соҕуруу өттүгэр тойон киһи тоҥоноҕун токуччу туттан турарын курдук токур мутук баар эбит, ол мутукка аҕыс кырыылаах оҕо биһигэ ыйанан турар эбит. Окше. Бу аал дууп хатыҥ мас хоту өттүгэр хотун дьахтар холун саҕа токур мутук баар эбит. Ол мутукка сэттэ муннуктаах кыһыл эбириэн таас биһик оҕо биһигэ ыйаанан турар эбит. Бу оҕолор үс ый мэлдьи түүнэ диэн тохтообокко, күнэ диэн өрөөбөккө өһөхтөөх хаанынан ытаһа сыппыттар. Дэ бу кимтэн кииннээх, хантан хааннаах, туох хайа оҕолор кэлэн ытаһа сыталлар диир буоллаххытына, бу кыыс аата Кырылаах кыламаннаах күн чарыганна харахтых кылан уктылаах кыскырынастай бухатыр диэнэ биэт. Ну, Онтон бу уолаата Ханнах жабажылах қақай бодо соноғостох Оттах болот онюрдах улударын бухатыр әбиэт. Но. Настялаах Дмитрийга биһиги махтанабыт уонна дьэ остуолбутугар үөрэ, долгуйа ыҥырабыт. Хасырдаттан биһи Сахабы телевидениетин көрөөччүлэргэр, онуттан бу биһиги студияға бар дьон эргэ тутатынан уһукта түстэ. Эргэхсиэ түсүс болохтаахтар, онон дьэ норуот тылынан уус-уран айымньы чыпчаала олоҥхо күннэн эһиэхэ эҕэрдэ буоллун. Онуттан олоҥхо декадата хагаланар, манаттан олоҥхо тыйаатыр эмиэттэн эмиэ үгүс элбэх кыттыыны ылар. Ол туһунан эһиги эмиэ бүгүн хердэтехит буоллай. Биһиги Олоҥхобут театраттан биллэн турар Олоҥхо күнэ тустаах күммүт буоларын быһыытынан ох курдук оҥостон, кустук курдук куоһанан дьэ Олоҥхобут декадатын бүгүн арыйаары сылдьабыт. Бүгүн Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан култуура кииммитигэр 5 чаастан дьэ бу Олоҥхобут декадата хаҕаланыахтаах, арыллыахтаах. Ону таһынан тута бу ким Боодьоҕос Бурнашов Кыыс Дэбилийэ диэн испиктээкил көстүөхтээх Степанида Борисова туруоруутугар. Ону таһынан тиһигин буспакка оттон ахсынньы 5 күнүгэр дылы өссө испиктээкиллэр оонньонуохтаахтар. Ол курдук холобура 30 чыһылаҕа ойуун түүлэ буолар. Онтон иккис чыһылаҕа була Улуу Кудаҥса буолар. Онтон бэһис чыһылаҕа булаана Ала Булкун диэнинэн. Ала Булкун Гаврил Менкяров туруорутугар Чээбий олоҥхотунан түмүктүөхтээхпит. Түмүктүөхтээхпит. Уонна бу бу быйылгы сайыҥҥы олоҥхо ыһыаҕын түгэннэриттэн хаартыскалары көрөбүт. Манна Дмитрий Хоютанов эн бэйэҥ оттон эмиэ бу Настяны кытары сүрүн оруолу оонньообуккут те. Бу испиктээххэ туһунан туруоруугут туһунан. Бу буллаҕына биһиги бу билигин толорон көрдөрбүппүт эмиэ ол улуу даарын олоҥхоттон быһа тардыы буолар. Онно Настялыын биһи ини бии бииргэ төрөөбүт дьоннору оонньуубут. Кыыс Кырынаастай уонна Улуу Даарын диэн. Биһиги буллаҕына бу олоҥхо ыһыаҕар Өлүөхүмэҕэ тиийэммит билин площадка диэн анаан оонньообут буоллахпытына, билигин буллаҕына биһиги бу театр хыанатыгар бэлэмнээммит хаҥаттаан хаҥалыы ахсыс тохсус кэлэр ый ахсыс тохсус чыһыаларыгар премьера быһыытынан көрдөрөөрү сылдьабыт. Көрдөрөөрү сылдьааччы. Ото бу эһи хас сааскытыттан олоҥхолуугутуй? Айдаҕай. Мен порто оҕор да катыттан буолла. Мин тус бэйэм буоллаҕына 5 сааспыттан олоҥхону толоробун. Онон этэргэ ылы быйыл 18 сыл буола олоҥхону кытта доҕордоспутум. Онон тэҥҥэ олоҥхону кытта улаатан диэбит курдук билигин бу аны анал бэйэм үлэм буолан үлэлиир таһым дии олоҥхо театрыгар. Дмитрий? Мин буллаҕына оскуола сылдьаммын биир кэм үлүһүйэ сылдьыбытым. Онно эмиэ күрэхтэһии бөҕөтө буолар этэ иккиэн Настялыын Чурапчыта сылдьабыт. Күрэхтэһиилэргэ киирэммит күөн көрсүһэр этибит. Онно кэбис диэммин ол кэнниттэн Настяны кытта көрсөн баран тэбээ кэбис тохтуу түһүүм диэн. Улаханнык үлүһүйбэтээм, онтон бу студенныы киирэн бараммын Степанида Борисова биһигини тойукка, олоҥхоҕо уһуйан, да ол онтон күүстээхтик Тэҥҥэ үлэлиһи дьаат билигин. Билин тэҥҥэ үлэлиһи дьаат. Аха, чүдэ. Тубу театргыт холобура үлэтин туһунан кэпсээтэххитинэ ити олоҥхо чааһыгар иин холобура баҕар аһаҥа аттар даҕаны бааллар буолуо да? Ото биһиги театрбытын коллектив туһунан. Аха. Бу биһиги улаханнык убаастыр дьоннорбут Андрей Савич уонна Степанида Борисова олохтоотохторо дии. Ол ыллартан хагалаан элбэх артыыһы бу хаһан даҕаны тойукка сыстыбатах оҕолору Степанида Ильиничналаах тойукка уһуйан таһардахтара дии. Аха. Уонна холобур эти саҥа аттар тустарынан этэр буоллахпытына, билигин биһиги театрбыт артыыстара бары тус хоҕотоҕон олоҥхолуурга бэлэмнэнэ сылдьаллар. Онон дьаһаҥа аттар сотору тахсыахтара. Холобура Гаврил Менкяров билигин бэйэтэ эмиэ туспа олоҥхолуур кыахтаах кини оҕо эрдэҕиттэн даҕаны олоҥхолуур этэ буоллаа дии. Ону таһынан Надя Лукинова. Лукинова эмиэ бу олоҥхо ыһыаҕар бэйэтин сүрэхтэммитэ былырыын. Онон быйылгы олоҥхо ыһыаҕар мин санаабар бу олоҥхо театрын коллективыттан элбэх эдэр хаҥа ааттар тахсыахтара. Онотон сахабыт дьонун дьонугар бүгүн биһини көрө олорор бар дьоммутугар эһиги тон. Саха тыллаахтарга эҕэрдэ тылгытын. Тон Бу күндү Һаха сирин дьонугар кытаатын ыалдьыман, доруобай буолун, оннуттан олоҥхону һэргээн, олоҥхону таптаан, һаха тылын, һаха баайа кистэлэҥэ барыта олоҥхоҕо сытар. Саха буолан сандаара, киһи буолан килбэйэ туруҥ диэхпин баҕарабын. Сарда судьябытын киэргэппиккитигэр, наһаа үчүгэйдик бу олоҥхо тылын биһиэхэ иһитиннэрбиккитигэр махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит олоҥхо күнүнэн эһиэхэ оттон өссө төгүл эҕэрдэ буоллун. Биһиги билигин тохтобулга барабыт, ол күнүн тэргиллиэхпит. Эһиги чэйгитин куттан кэлин, ол кэнтэ биһини кытта эмиэ бииргэ буолаарай. Күн сирин күндүтүн барытын уунаммыт, айылҕа кэрэтин кэрэхсии сэргээммит, тыл араас сүмэтин хоһуйа туойаммыт, алгыстаах ынаабытын эһиэхэ ыытабыт үтүө сарсыарданан. Сарсыардаттан сырдык санаалаах сылдьыҥ, үөрэ-көтө мичилиэ сылдьыҥ, тулаҕыт сырдаатын үөрүүттэн, истиҥ мичээртэн уонна эйэҕэс сыһыантан. Биһиги чэппиэрдэҕи биэриибитин көрөргүтүгэр махтанабыт. Биэриини Роман Алексеев Ньургуяна Ботуева халыйан ыытабыт. WhatsApp-пытыгар биһиэхэ илдьиттэр бааллар. Олорго билигин тохтуубут. Күндү кыыспытын Калерияны төрөөбүт үтүө күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Олоххор барыта этэҥҥэ буоллун, мэлдьи үөрүү, дьол эҥэрдэстин күүскэ сыллыыбыт, ийэҥ илдьитин тиэрдэр. Калерияҕа биллэн турар биһиги эҕэрдэҕэ эмиэ кыттыһабыт. Онон эһиги бу курдук чугас дьоҥҥутугар истиҥ тыллаах эҕэрдэлэргитин харса хабар уһуох биһиги аптаах дьаһакпытыгар ватсаппытыгар суруйан иһиҥ диэн ыҥырыах этибит. Бу кэлэр өрөбүлгэ биһиги бүтүн Арассыыйатааҕы Ийэ күнүн бэлиэтиэхпит. Ийэ алаһа дьиэ араҥаччыта, иэримэ дьиэ иччитэ буолар. Ханнык даҕаны уопсастыбаннай тутул буоллун, ийэ анала дьоло оҕолоругар оттон аныгы кэмийэтэ оҕо иитинэн эрэ муҥурданар дуо диэн уонна бүгүн эйгэ биэриигэ биһиги күн күбэй ийэлэри көрүөхпүт, олоххо аналларын, дьарыктарын туһунан истиэхтэрэ, сэһэргиэхтэрэ 12 чаас 15 мүнүүтэҕэ эйгэ биэриини көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Билигин күндү көрөөччүлэрбит, салгыы тылы биһиги кэллиэгэлэрбитигэр сонун сулууспатыгар биэрэбит, республика хонуннарын баһасыарда көрүөххэ истиэххэ. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, эфиргэ сонуннар студияҕа Татьяна Филиппова. Саха сиригэр ааспыт нэдиэлэттэн ОРВИ-нан ыалдьыы көрдөрүүтэ улаатта. Бу туһунан Роспотребнадзор Саха сиринээҕи салаатын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Нэдиэлэ иһигэр 10 671 түбэлтэ бэлиэтэннэ. Ордук үстэриттэн 10 сэттэлэригэр диэри саастаах оҕо аймах ыалдьар. Маныаха кирииби дьаҥы утары быһыыны биэрии үлэтэ салҕанар. Савигрипп уонна Ультрикс Квадри диэн быһыы эмтэрин туруораллар. Быһыыны нэһилиэнньэ 60% ылыахтаах. Бүтэһик көрдөрүүнэн 318 тыһыынча киһи вакцинацияны ааспыт. Ил Дархан тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар туһуламмыт судаарыстыбаннай программа үбүлээһинин улаатыннарарга кэккэ дьаһаллары киллэрдэ. Ол курдук үүнэр 2022 сылга итиэннэ онтон кэлэр икки сылга тыа хаһаайыстыбатын программатыгар үбү-аһы буларга бырабыыталыстыбаҕа сорудахтаата. Чуолаан тыа хаһаайыстыбатын эбийиэктэрин тутуутун, саҥардыытын, итиэннэ Туймаада ФПК хапытаалын үрдэтэр үлэни кэлэр сыллаах өрөспүүбүлүкэ бюджетыгар учуоттуурга эттэ. Маны сэргэ сылгыһыттарга көрүллэр көмө көдьүүстээх буолан, сылгы ахсаана элбээбитин Ил Дархан тоһоҕолоото. Онон бу салааҕа көрүллэр көмө өссө кэҥииригэр этии киллэрдэ. Биһиги сабаҕалыырбытынан барыта этэҥҥэ аастаҕына, туох баар процедураны барытын аастаҕына, биһи 2022 сыллаах бюджеппыт бу тыа хаһаайыстыбатын сайдыытын программатыгар 12 миллиард 600 тахса миллион буолуоҕа. Онтон быйылгыны кытта тэҥнээн көрөр буллахха балайда улахан сууманан улаатта. Именно бу инники хайдыыны көрөн бу именно производственный объекттары бөҕөргөтөөһүн өттүгэр улахан упор ууруллар. Быйылгы сылга төгүрүк тулаайах уонна төрөппүт көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт оҕолору дьиэнэн хааччыйыыга 800 миллион солкуобайтан тахса үп республикаттан көрүллэн турар. Ол сууманан 700-тэн тахса квартираны атыылаһарга тутуу министерствота сөбүлэҥи түһэрсиэҕэ. Мантан быйыл 300-чэкэ тулаайах оҕо олорор условията тупсуоҕа. Ол эрэн билигин даҕаны биир кэлим тиһиккэ 2200 тулаайах уочаракка баар. Мантан 1800-тэн тахсата 18 сааһын туолан дьиэни ылар бырааптаах. Онон кэлэр сылтан республика сокуонугар уларытыылары киллэрии торумнанар. Онно олоҕуран тулаайах оҕолор дьиэни ылалларыгар сертификат бэриллиэн сөп. Билиҥҥитэ докумуон барыла Ил Түмэҥҥэ бастакы ааҕыыга ааспыта. Уларыйыылары киллэрэ сылдьабыт бу республиканскай закоҥҥа инициатива таххан, правительственнай инициативанан. Ол онно биһи тулаайах оҕолорго бу именно квартиранан эрэ биэрээһин буолбакка, именно сертификатынан, выплатанан биэрээһин эмиэ үөрэттэрэ сылдьабыт. Онон ити уларыы үлэҕэ киирдэҕинэ эһилгэттэн тулаайах оҕолор ол именно социальнай выплатаны ыланнар бэйэлэрэ дьиэ атыылаһалларыгар первоначальный взнос или битэр биир хостоох квартира атылаһынылыахтарын сөп. Суммата булаата биһиэхэ биир хостоох квартира быһа холоон ортотунан 33 квадратынан уонна квадратный метрэ стоимоһынан ааҕыллан таххар. Бүлүү улууһун аҕыс нэһилиэгэр кэлэр сылга түргэн интернет ситимин холбуохтара. Улуус салалтата тустаах суотабай хампаанньаны кытта үлэлэһэр, ол түмүгэр оройуон бюджетыттан үбүлээһини көрөргө быһаардылар. Манна даҕатан эттэххэ, иннигитин эргэрбит подстанциялары итини тэҥэ аккумулятордары саҥардыахтара. Бүгүн күҥҥэ улуус баһылыга Билайн компания руководствотын кытта көрсүүтэ буолан ааста. Ол быһыытынан өрүс уҥуор биһи нэһилиэктэрбитигэр бу голос линията холбонон Үгүлэт, Первый Күлэт, Балаҕаччы Кыргыдай нэһилиэктэригэр уонна иккис этабынан Тылгыны, Хаҕын Лөкөчөөн Илбэҥэ нэһилиэктэригэр бу 4G LTE скоростаах оборудование турарыгар көстүү ыытылынна. Бу күннэргэ республикаҕа салгын температурата 4-8 градуһунан нуорманы куоһарыаҕа. Бу туһунан ТАСС информационнай ааҕыныстыба иһитиннэрэр. Россия күнү-дьылы кэтээн көрөр киин научнай салайааччыта Роман Вильфрант этэринэн, күнүс салгын температурата 16-сүрбэ градус тымныы буолуоҕа. Саха сиригэр нэдиэлэ бүтүөҕэр диэри 4-8 градуһунан нуорманы куоһарыаҕа. Эксперт этэринэн, күнүс салгын температурата 16-хүрбэ градус, түүнүн хүрбэ 2-хүрбэ 7 градус тымныы буолара күүтүллэр. Үүммүт күн үтүө түмүктээх буолун, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги бу курдук сабыс-саҥа кылабачыаһы дьар массыына хаһаайына дуу, хаһаайката дуу буолуоххутун сөп, ахсынньы 33 күнүгэр өскөтүн эһиги. Бу маннык ымыыны ыллаххытына, бу мыылары Саха национальнай көрдөрүтэр компания маннык этэһигэр атыланар, биир тыһыынча холкубайдаах икки массыына, Аталга сир учаастага, икки мотоцикл, онтон даҕаны үгүс элбэх ыаналаах биристэр эһиги хаһайынынан буолуоххутун сөп, онон ымыыны атлаһарга тиэтэйиҥ. Онон дьэ кытаатаарыҥ, баҕар эһиги эмиэ бу массыына иһигэр олох дьоллоох баайдык олорор буолуоххут диэн, онон дьэ кытаатыҥ диэн ыҥырабыт. Биллэн турар, онон бу акция кыттыһын ахсынньы 30 күнүгэр ханатабыт киэһэ 7 час 15 мүтэҕэ кыайыылаахтары биһиги быһа эпиргэ биһи ханаалбытыгар истиэхпит. Ол курдук дьэ аан дойду үрдүнэн IT хайысха балысханнык сайдар, Саха сирэ бу хамсааһынтан олох аныгы ирдэбиллэртэн хаалсыбат. Өссө аһара баран эттэххэ, инники күөҥҥэ сылдьар 2011 сыллаахха технопарк арыллан биир толкуйдаах дьон түмсэн саҥа проектары олоххо киллэрэллэр. Билигин ахсынньыга Саха сирин технопарката номнуо уон сылын бэлиэтиир. Онуоха билигин Нюргиана Егорова кэпсиир. Кэлэр сюжекка көрүөххэ. Уон сыллааҕыта информационнай технология Никилээҕэ номнуо биллэр этэ. Онон компьютерга программалары оҥорор толкуйдаах саҥа бырайыактары олоххо киллэрэр сатабыллаах ыччат күүһүн биир сиргэ түмэр хамсааһына саҕаламмыта. Саха сирин технопарката диэн ааттаммыт тэрилтэҕэ инновационнай программалары биир сиргэ киинниир санаалаах уолаттар үс ый иһигэр резиденнэрин булуммуттар. Резиденнары бэйэбит эккирэтэ дьыппыт телефонунан эрийэн маннык проектаахын реестр оҥороҕоро биһиэхэ условия баар диэн дьонно билбэттэр ону көрдөөн хайаан биир сыл иһигэр уон резиденттэн этте уон этте резиденттэн хас хэтте уон оҥоппут буолаах уже билигин буолана хас сыл сүүс сүүсчэки проект хылга кэлэллэр үлэлэрэ уже улахан там IT-парк аһыллыбыта IT-парк аһылларыгар эмиэ бэйэм кэлэн үлэлэспитим. Технопарка арыллыаҕыттан сахалар тобуллаҕас өйдөрүнэн сатабылларынан ханнык да инники күөҥҥэ сылдьар регионнартан харыс хаалсыбакка үгүс көрүүнү кыайа-хото туттулар. Манна биотехнологическай лаборатория, инжиниринг уонна үрдүкү технология кииннэрэ бааллар. Кэнники сылларга IT-парка арыллан үлэлииргэ-хамныырга бары усулуобуйа оҥоһуллан турар. Технопарк Якутия бэйэтин резиденнэригэр чэпчэтиллибит туохтары берер, помещениялары берер арендаҕа. Бу туох барыта босхо диэхэ инфраструктура, электричество, интернет, ону кытары информационный өйөбүл бар. Уонна бу осына IT-парк бэйэтин эйгэтэ эмиэ син биир бэйэтин резиденнэригэр көмөлөһөр. Дьулустаан Осипов төрүттээбит Алтан оскуолатыгар күн бүгүн алта сүүстэн тахса оҕо дьарыктанар. Мантан түөрт сүүстэн тахсата IT үөрэхтэрин миэстэтигэр кэлэн практикаланар. Ити курдук улуус оскуолаларыгар технопаркалар эмиэ хото арыллаллар, интэриэстээх оҕолор күннэтэ элбии тураллар. Биһиэхэ икки сүрүн хайысха баар, оҕолор үөрэтэрбитигэр разработка уонна компьютерная графика. Разработкаҕа биир сүрүннээн компьютернай оонньуулары оҥорорго үөрэтэбит. Оттон графикаҕа цифровой уруһуйдары оҥорорго уонна анимацияҕа. Бу сыл бастакы аҥарыгар хампаанньа 60 мөлүйүөн инвестицияны тобулла, 334 үлэ миэстэтин арыйда. Күн бүгүн Саха сирин технопарката Сколково фонда регионнааҕы операторынан буолар. Дойду үрдүнэн 10 бастыҥ паарка иһигэр киирэр, онтон Уһук Илиҥҥи уокурукка инники күөҥҥэ сылдьар. IT тэрилтэ арыллан резиденнэр бырайыактара саҥа технологиялары кытта дьон күннээҕи олоҕун быстыбат ситимниир. Нюргана Егорова, Григорий Хлопков, Саҥа күн. Дети курдук технопарка 10 сыллаах үбүлүйүн бэлиэтирдиэтибит. Маныхаттан сайда үүнэ чэчири турдун диибит. Онуттан IT хайысхаҕа кэлэр кэнчээри ыччаттарбыт үүнэн билии ылан дойдубут хайдарыгар сүҥкэ кылааттарын киллэрдиннэр. Инньэ диэн туран билигин WhatsApp илдьиттэргэ тохтоон ааһабыт. Ол курдук эдэр сааспыт күндү дьүөгэлэрин Нина Гаврильевна Семенованы Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ үрдүк ааты ылбыккынан иҥэриллибитинэн Фатима Никифоровна Подрясованы гражданскай килбиэн бэлиэ иҥэриллибитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Түөрт тахса сыл быһа төһөлөөх үлэ үлэлэммитин, тэрээһин тэриллибитин, сыраҕытын, барыбытын чугас дьоммутун биир дойдулаахтаргыт бэркэ билэн эрдэхтэрэ эһиэхэ истибэт эрчими, чэгиэн туругу, туйгун доруобуйаны, үрдүкү сырдык көмөлөһөр күүстэргит арчылыы, араҥаччылыы сырыттыннар диэн бастыҥ баҕа санааларын ыыталлар. Дьокуускай куорат иккис нүөмэрдээх оскуолатын выпускниктара Мирнэй куораты тутуспут дьүөгэлэргит истиҥ илдьиттэрин, эйэҕэс эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Биллэн турар, бу эҕэрдэҕэ биһи хампаанньабыт айар бөлөхпүт эмиэ кыттыһар. Эйиэхэ өссө даҕаны инникитин ситиһиилэри баҕарабыт. Биһиги биэрэбитин салгыы ыытабыт, остуолбутугар кэлэн олордубут. Маныаха биһиги студиябытыгар ыалдьыппыт кэлэн киирдэ. Россияҕа билим уонна технология Саха Республикатыгар чэбдигирии сылын чэрчитинэн бүгүҥҥэттэн хаҕалаан Россия Арктическай зонатын стратегическай сайыннарыытын научнай-технологическай хааччыйыытын дьүүллэһэр бастакы көһө сылдьар научнай мунньаҕа бүгүҥҥэттэн хаҕаланыаҕа. Дьокуускай куоракка буолуоҕа. Бу туһунан бүгүн биһиэхэ сиһилии кэпсии кэллэ. Арассыыйа наукаларын академиятын Сибиирдээҕи салаатын Саха сиринээҕи научнай киинэ федеральнай чинчийэр киин генеральнай директора, Российскай Федерация наукаларын академиятын чилиэнэ, корреспондена Михаил Лебедев. Михаил Петрович, үтүө сарданан. Үтүө күннэн. Дети бүгүҥҥэттэн хагаллар диэтибит бастыы көһөлдөр мунньах. Бу туһунан бу сиһили программатын кимнээх кэлэн кыттыахтарай, туох ыллаах уруктааҕый, ону биһи көрөөччүлэрбит үллэстэрин булары. Бу 2021 сыл биһиги дойдубутугар, биһиги республикабытыгар улахан суолталаах диэн мин быһаарабын. Тоҕо диэтэххэ, бастакытынан бу Российскай Федерацияҕа билим уонна технология сыла биллэриллибитэ. Ити чэрчитинэн элбэх конференциялар, элбэх симпозиумнар, элбэх быһаарыылар буоллулар. Онон бу ылбытын наука уонна технология сибээстээх бары проекттары түмүктүөхтээхпит. Уонна 2021 сыл биһиги республикабытыгар бу доруобуйа сыла, чөл турук сыла биллэриллибитэ биһиги Ил Дархаммытынан. Ити бэйэ-бэйэлэрин дьүөрэлэһэр процесстар бэйэ-бэйэлэрин кытта сибээстээхтэр. Инньэ гынан биһиги бу бу наука, технология уонна бу доруобуйа чөл олох буолуу быһаарыытынан көһөһүйдэр бу мунньахпытын бу Дьокуускай куоракка биһиэхэ бу федеральнай чинчийэр центрга Саха сиринээҕи научнай киин Сибиирдээҕи аһылаатын российскай наука билимин центрыгар ыытар буоллубут. Ити эмиэ улахан оруоллаах, тоҕо диэтэххэ ити центрдар бары Арктика территорияларыгар, Арктика зоналарыгар бааллар. Ол курдук бу сыл устата биһиги элбэх тэрээһини ыытаммыт хэттэ центр бу бииргэ үлэлиэххэйин диэн да сөбүлэн түһэристибит. Ити Россия холобур картатын арктическай өттүн өттүгэр сытар республикалары ыллахха Кольскай крайтан хаҕаланар, онтон Архангельскай край, онтон Тюмень, онтон Красноярскай край, онтон биһиги тапталлаах республикабыт Саха Республиката уонна Дальневосточный федеральный округтан Хабаровскай федеральный центр киирдилэр. Туох диэн этиэххэ наада, ити испииһэк бу манан тохтотуллубат. Холобур, бүгүн бу биһиги тэрээһиммитигэр биһиги программабытыгар эбии кыттаары холобур Карельскай научнай киин председателя, член-корреспондент Российской академии наук Ольга Николаевна Бахмет эмиэ кэллэ. Инньэ гынан биһиги бу испииһэкпит өссө кэҥээн иһиэҕэ. Иркутскай научнай центртан эмиэ салайааччы кэлэр. Инньэ гынан Бу холобура бу мунньахтар кэнниттэн холобура туох түмүккэ кэлиэхтээххитий? Ити, ити этиллибитин курдук бары Арктикаҕа ыһытар научнай центрдар ол гынан баран бары бэйэлэрэ туспа научнай хайысхалаахтар, бары тус-туспа условиялаахтар. Холобур, бу биһиги Сахабыт сирин ылар буоллахпытына, территориябыт киэҥинэн уонна условиябыт эмиэ эҥин арааһынан олус уратылаах. Инньэ гынан биһиги ити хайысхаҕа холобур бу тымныы ирбэт тоҥу үөрэтии уонна бу климат уларыйыытыгар туох дьайыы тахсарын барытын үөрэтиигэ биһиги холобур потенциалбыт улахан. Ону Кольскайы, Комины холобур ылан көрдөххө, онно минерально-сырьевые ресурсы өттүгэр эмиэ улахан үлэ барар. Архангельскай научный центр холобура бу хотугу муора эйгэтигэр туох уларыйыы буоларын, туох инники перспектива баарын үөрэтэр, Тюмени ылан көрөр буоллахпытына, нефтегаз улахан кластера ыһытар. Инньэ гынан бары бэйэ-бэйэлэри уратылаах ыытар чопчу хайысхалаахтар. Ол гынан баран Арктика биир, инньэ гынан биһиги ону түмүөхпүтүн наада, бииргэ үлэлээбэтэхпитинэ, биир буолбатахпытына улахан түмүгү ылыахпыт суоҕа диэн бу биһиги көһө сылдьар мунньахпытын тэрийдибит. Уонна ордук чуолаан бу быйыл кулун тутар ыйга биһиги бу Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев ыҥырыытынан бу Арассыыйаттан ди наукаларын академигын бу президенэ уонна академик Александр Сергеев кэлэ сылдьыбыта. Бу сырыы туһунан санаатахха уонна онно турбут боппуруостар чопчу эппиэттэрэ кэлбиттэрэ дуу диэн. Да, ити биллэн турар эмиэ бу наука уонна технология сылыгар анаан Россия наукаларын президенэ академик Александр Михайлович Сергеев Ил Дархаммыт инициативатынан кэлэ сылдьыбыта. Кэлэн манна ыксаабакка диэххэ наада олус чопчутук бу наука хайдах хайдыахтааҕын, биһиги потенциалбытын, биһиги туох базалаахпытын барытын көрөн-истэн барбыта. Этиэххэ наада бу бу манна куоракка эрэ баар базаны буолбакка, бу Тиксиигэ баар биһиги улахан аан дойду суолталаах ракетнай полигоммутун тиийэн бэйэтэ хараҕынан көрөн тугу гыныахтаахпытын барытын быһаарсыбыта. Ити улахан эмиэ түмүктэрдээх диэххэ наада. Холобур, бу биһиги республикабыт научно-образовательнай центр улахан конкурсун бу биһиэхэ Арассыыйа үрдүнэн 15 оннук центртан биир кыайыылааҕынан бу биһиги республикабыт биһиги Ил Дархаммыт инициативатынан ити быһаарыы буолбута. Ити эмиэ Александр Михайлович кэлэ сылдьыбытын биир түмүгэ улахан суолтата диэххэ наада. Оннук буолла. Бу биллэриллибит билим уонна технология сылыгар биһиги өрөспүүбүлүкэтигэр Александр Михайлович Сергеев бу Сергеев кэлээччитэ эмиэ элбэҕи бэлиэтээн этиэххэ сөп. Эйиэхэ оттон Михаил Петрович махтанабыт. Бүгүн кэлэҥҥин бу сиһилии кэпсээбиккэр илэбэйэн, уонна оттон эйигинин эрэйдээн бу мунньах кыттыылаахтарыгар барыта этэҥҥэ аһарыгар элбэҕи көрөргүтүгэр билэргитигэр истэргитигэр баҕарабыт. Уонна оттон бу мунньах түмүктэрин даҕаны биһиги инникитин хонуннарбытыгар даҕаныттан истиэххэ буоллаҕа дии. Махтанабыт. Махтал эһиэхэ бары ситиһиини. Күндү көрөөччүлэрбит, күн бэҕэһээ моржтар күннэрин буолла диэн этэн турардаахпыт дии. Ол эбэтэр тымныыга сөтүүлүүллэрин сөбүлүүр дьон, бу доруобуйаларын туруктарын кинилэр оннук эмиэ харыстаналлар, көрүнэллэр диэн. Уха дьэ бу хайдах сөтүөлүөххэ сөбүй, доруобуйа туруга, киһи туруга хайдах буолуохтааҕый дии. Ылла домсабыт туһуохтуу. Ханнык быраабылалар баалларый, ол туһунан кэлэр сюжекка көрөбүт. Бүгүн киин куоракка 4 градуска тиийэ тымныы, онтон 203 түөлбэ анныгар баар пляжка кыһыннары дьоннор ойбоҥҥо сөтүөлүүлэрин көрөбүт доҕоттор. Глубоко сразу. Это не песок нифига. Глубоко, да? Ну, нормально. Кыһын төрдүн бэйэн кыраадыстаах тымныыга ыллын да сөтүөлүүр, биллэн турар кутталлаах. Сөтүөлүөх иннинэ илиини атаҕа имитэн, эти-сиини сылыталлар. Сөтүөлээн баран көп материаллаах сотторунан соттоллор уонна халыҥ кураанах таҥаһы кэтэллэр. Дьокуускай куорат олохтооҕо Николай Сафронеев тымныы киһи доруобуйатыгар туһалаах өрүттэрин өйдөөн, тымныыны доҕор оҥостубут киһи буолар. 2008 сылтан күн бүгүнүгэр диэри кыһыҥҥы сөтүөлээһининэн дьарыгырар. Билигин киһи аймах тепличнэй услуобуйаҕа олорон хаалан иммунитет эмиэ мөлтүүр. Сөтүөлээбэтэр даҕаны киһи таһырдьа хааман, элбэхтэ салгыҥҥа сылдьыахтаах диэн бэлиэтиир. Лечебный процесс надо. Адреналин, ол элбэх гормон, ол батымадыр организмҥа ыллыыр. Бу болордохно бу тоҕон киирэн бар диги бу мус мууһа бар эле. Хас секунда бардык? Хас секунда тураган бир секунда мүнүүтэ. Бээн самочувствие. Просто хырыа самочувствие ngатата. Олен бээн иһиллене жаан. Иһиллене жаан хеп бу дийтин даганы хеп бу дийтин такка. Ари хылыйдаҕына хаарга буккулааччы. Ол кэм хаарга хуунан бараган өтөттөрү киидэхнэ эмиэ иглотерапия онно иглотерапия. Урумуураммат. Ахсыс класска наһаа ыдьар этим. Ол ахсыс класстан хаарына хоттон киирэн барбытым. Онно диэн ону закаливанияннан киһи доруобуйатын көннөрөр диэн истэн бараммын оннук оҥороммун ангина игин сразу суох буолбуттара. Инньэ гынан бу ыалдьар иин дьоҥҥо олох наһаа закаливание диэн олох улахан туһалаах. Билин бу пандемия буолан куттал. Ол кутталыҥ буолан эмиэ ииттэн улахан энергияны ылар. Энергияны ыллаҕына иммунитетыҥ эмиэ мөлтүүр. Буолаана ойбонуҥ буолан энергия биэрэр, иммунитет биэрэр. Уонна ханнык даҕаны вируһу чугаһаппат. Сахабыт сиригэр тымныы көмөтүнэн доруобуйаларын тупсарбыт дьон үгүстэр. Онтон Дьокуускай куоракка кыһыннары ойбоҥҥо сөтүөлээһиҥҥэ дьон көхтөөхтүк кыттар буолла. Я начала заниматься совсем недавно, но больше полугода, где-то с апреля месяца. А Анатолий занимается уже больше пяти лет, намного больше. И вот как-то э, купаемся тут в проруби. Доҕоттор бу курдук кыһыҥҥы тымныыны аахсыбакка, бу дьоммут сэргээбит чөл буолуу туһугар охсуһаллар. Бары чөл доруобай буоларгытыгар баҕарабыт. Саҥа күҥҥэ Дая Барашкова, Андрей Рукавишников. Көрөбү курдук Дая Барашкова биһи кэрэспэдиэммит бэт халының таҥнан турар буоллаҕына, кини тыырыт үлүс уһулуччулаах ити курдук моржунан дьарыктанар биһиги биир дойдулаахпыт тыбыс тымныы ууга ыһытан эрэ, олорон эрэ интервью биэрэрэ киһи соһуйа көрөр. Бу оннуттан эһиги хайдах сыһыаннааххытый? Мин оттон билэрбинэн тыа иһигэр даҕаны дьон сэргэ тиэргэнигэр таххан биэдэрэлээх ууну куттара эмиэ баар хартыына буолааччы. Эһиги оттон морстары төһө билэҕитий? Ол туһунан WhatsApp-ытыгар баһаалыста бука диэн үллэстээриҥ нүөмэр билигин экраҥҥа тахсыаҕа. Билигин биһиги Таатта улууһугар тиийиэхпит. Таатта улууһугар Иннокентий Хатылаев аатын сүгэр Баайаҕа орто оскуолата тэриллибитэ 105 сылын бэлиэтиир. Күн бүгүн бу оскуола 124 үөрэнээччилээх, оҕолор эбии дьарыкка араас сатабыллары баһылыыллар. Ол туһунан көрүөххэ. Баайаҕа орто оскуолата оҕо эргиччи сайдарын туһугар араас эйгэлэри тэрийэр. Холобур, биология хайысханы сэҥээрэр оҕолор ботаническай саады көрөллөр-истэллэр. Сэттис кылаас үөрэнээччитэ Валера Филиппов күөх оскуола куруһуогар бастакы кылаастан дьарыктанар эбит. Бу биһи кинигэбит. Бу аан бастакы сылдьыбыт Зеленый школа оҕолор подарокта. Бу манна үнээйи оҕолор туһунан ким сылдьыбыт бастакы туһата хайдах көрөргө у элбэх укутар тилэҕийээх Ботаническай саад үүнээйитин элбэтэн нэһилиэнньэҕэ атыыга таһаарар туһуттан анал хос тэриммиттэр. Манна сүрүннээн үһүс кылаастар уонна онус кылаас кыргыттара дьарыктаналлар. Үүнээйини таһынан араас үөнү-көйүүрү, харамайы эмиэ көрөллөр. Икки черепаха баар. Кинилэр ааттара Оскар уонна Джонни. Кинилэри көрөөччүбүт, аһатааччыбыт. Классический чербэти туосулаас дойдуларга дьарыктымныы дойдуларга өлөн хаалар. Оҕуруот аһын сииллэр уонна банаан хаҕын сииллэр. Уонна буору сымнаталлар. Уонна кини ууга сылдьар. Бу улиткалар наһаа эрдэ кэлбэтэхтэрэ биһиэхэҕэ бэлэхтээбиттэрэ манна. Кинилэр буоллаҕына наһаа элбэхтэр. Хатаан аахпаккын уонна тиистэрэ ынырык элбэхтэр, сүүс хас эрэ. Кыракый харамайдары иитэн оҕолор интэриэстэрин тартыбыт. Хайын оҕолор үүннэрбит помидордарын, перецтэрин аҕаланнар халгыы манна үүннэрдибит. Уонна бу перец, помидор хомуйаннар алара туохха буфетка түһэрэннэр эбии аһылык оҥордулар. Уонна эбии укроп, лук бу кыһын өттүтүгэр үүннэрэн эбии витаминнээх аһылыгынан хааччыйар курдук оҕолор бэйэлэрэ сыаллаахтар. Бу курдук эбии дьарык оҕолор олоххо бэлэмнээх буолалларыгар итиэннэ идэлэрин сөпкө талалларыгар төһүү күүс буолар. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саҥа күн, Таатта. Бүгүҥҥү күҥҥэ үлэҕитигэр, үөрэххэ бары өттүгэр ситиһиини таһаарыылаах үлэ, үөрэх күнүн баҕарабыт. Тоҕус чааска билигин биһиги оттон аҕай хөкүндэн үнүктэниэхпит. Биэһин үс, биэһин төрт, биэһин бэс, биэһин алта, биэһин сэттэ, биэһин аҕыс, биэһин тоҕус, тоҕус чаас буолла. Ол эбэтэр үлэ, үөрэх күнэ үгүс дьоҥҥо эргэҕэ хаҕаламмыта буол. Онон бүгүҥҥү күҥҥүтүгэр кыайыыны-хотууну, табыллыыны баҕарабыт, туппуккут тубустун, баҕарбыккыт барыта эһиэхэ аттыгытыгар баар буоллун. Оннук үлэттэн-хамнастан, уопсайын күннээҕи түбүктэн дуоһуйууну эрэ ыларгытыгар баҕарабыт. Онтон бу чааска биһиги үҥкүүлэ бырайыак кыттааччылара кэлэн ыалдьыттыахтара. Ол курдук дьэ бу клиническэй балыһа үлэһиттэ Ефрем, Ефрем Иванов уонна ГИБДД үлэһитэ Анна Жегусова кинилэр оттон бэккэ билэр болохтааххыт. Хас субуота ахсын бу хас биирдии кыттааччыны хамаанданы дьэ көрөн ыалдьа сылдьар болохтааххыт. Онон дьэ биһиги сотору кэминэн кинилэри кытары кэпсэтиэхпит. Оннук тутан олороммут бу студиябытыгар кэпсэтиэхпит, үгүс элбэҕи ыйытыахпыт, интэриэһиргиэхпит. Онтон эһиги бу ыалдьыттарбытыгар үҥкүүлэ бырайыак кыттыылаахтарыгар ыйытыылаах буолларгыт эми WhatsApp-пытыгар суруйаарыҥ. Билигин эһиэхэ биһиги күн-дьыл туругар тохтоон ааһабыт. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта тиэрдэринэн бүгүн күнүһүн температураны эһиэхэ ааҕан тиэрдиим. Киин улуустарга күнүһүн сүрбэ 331 туруоҕа, Илин эҥэргэ сүрбэ 6 32, соҕуруу улуустарыгар күнүһүн сүрбэ 1 сүрбэ 2, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сүрбэ 1 сүрбэ 5 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан бүгүн күнүһүн 31 34, арҕаа улуустарга бүгүн күнүһүн 13 сүрбэ 3, Халыма Дигир улуустарыгар бүгүн күнүһүн сүрбэ 3 сүрбэ 9, Дьааҥыга бүгүн күнүһүн сүрбэ 5 34 градус тымныы буолуоҕа. Хотугу арҕаа улуустары ылан көрдөххө, бүгүн күнүһүн онно 16 сүрбэ 3 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар бүгүн сарсыарда 34-35 градус тымныы, күнүһүн бүгүн сүрбэ 5 сүрбэ 7 градус тымныы буолуоҕа. Күн устата куораппытыгар Соҕуруу диэкиттэн хайысхаланан сөкүүндэҕэ биир, күүһүрэр түгэнигэр үс миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күн-дьыл туругун туһунан билистибит. Биир WhatsApp илдьиткэлэһэтэр ол курдук күндү кырачаан киһибитин Даниэли бүгүн аҕыс сааһын туолбутунан эҕэрдэлиибит, кытаанах доруобуйаны, туйгун үөрэҕэ диэбиттэр, дэлби һыллыыбыт, күүскэ таптыыбыт Дьокуускайтан Афанасий, Покровскайтан Эдьиийэ Жанна Депутатскайтан, Туматтан Гороховтар илдьиттэрин тиэрдэллэр. Бу кэлэр баскыһынньаҕа Бүтүн Россиятааҕы Ийэ күнүн бэлиэтиэхпит. Ийэ алаһа дьиэ араҥаччыта, иэримэ дьиэ иччитэ. Ханнык да уопсастыбаннай тутул буоллун, ийэ анала дьоло оҕолоругар, оттон аныгы кэм ийэтэ оҕо иитиитинэн эрэ муҥурданар дуо? Бүгүн эйгэ биэригэ күн күбэй ийэлэр ылдьытыахтара олоххо аналларын, дьарыктарын туһунан кэпсиэхтэрэ, иһирэх эйгэлээх дьиэ кэргэҥ аналлаах биэриини бүгүн эйгэ биэригэ көрүҥ истиҥ сэргээн диэн ыҥырабыт. 12 час 15 мүтэҕэ эйгэ биэригэ бу ийэлэргэ аналлаах биэриини көтүппэккитигэр. Оннук билигин аныгы ийэлэр бу оҕо иитиитинэн эрэ буолбакка бэйэлэрэ эмиэ айаллар, туталлар, туспа дьарыктаахтар диэн онон көтүппэккэ көрөөрүҥ билигин сонуннары көрөбүт. Үтүө сарсыарданан эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥы сонуннара студияҕа Татьяна Филиппова. Президент Владимир Путин хамнас алын кээмэйин 13 890 солкуобайга диэри үрдэтэр туһунан этиитин Госдума кэмитиэтэ өйөөтө. Санатахха тустаах сокуон барылын бастакы ааҕыыга көрөллөрүгэр сууммата арый кыра этэ. Иккис ааҕыыга икки мөһөөхтөн тахсаны эбэр туһунан уларытыыны киллэрбиттэрэ. Саха сиригэр общественнай сирдэргэ QR-кодтаах эрэ дьону киллэрэр туһунан Ил Дархан ыйааҕын тула киин куоракка дьүүллэстилэр. Общественнай палата иилээн-саҕалаан ыыппыт мунньаҕар видео-сибээс нөҥүө 200-тэн тахса киһи кытынна. Олор истэригэр министиэристибэлэр, Роспотребнадзор бэрэстэбиитэллэрэ, предпринимателлэр уонна республика бары муннугуттан олохтоохтор кытыннылар. Дьүүллэһиигэ предпринимателлэр QR-код эрэ киллэриллэн, үлэбит сөргүтүлүннэ диэн эттилэр. Итини сэргэ сиэрэ суох элбэх бэрэбиэркэ ыытылларын бэлиэтээтилэр. Предпринимательство министиэристибэтигэр иһитиннэрбиттэринэн, аҥардас ааспыт нэдиэлэҕэ 800 рейдэ ыытыллыбыт. Ол кэмҥэ 38 эрэ административнай буруйу кэһии бэлиэтэммит. Бырыһыаҥҥа таһаардахха, олох кыра көрдөрүү диэн эттилэр. Онтон быраастар QR-код киириитин сөптөөҕүнэн ааҕаллар. Самое главное, да, тоҕо биһиги бу доруобай дьоннор аҕыс бырыан киһи ылыахтаахпытый вакцинаны. Бу ыалдьар дьоннорбут кыайан вакцинаны ылбат дьоннорбутун биһиги харыстааммыт, именно биһи вакциналыахтаахпыт. Биһиги харыстаннахпытына, биһиги вакциналлахпытына, ол аата биһиги ол сүүрбэ бырыһыан кырдьаҕас дьоннорбут, ыарыһах дьоннорбут вот заболеваниями, аутоиммунными заболеваниями дьоннорбутун харыстыыр буоллахпыт, оннук эрэ гыннахпытына. Нам улууһугар чэбдигирии сылыгар туһуламмыт үлэ элбэх. Доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр быйыл материальнай-техническэй базаны тупсарыыга былааннаах үлэ ыытыллар. Эмтээһин хаачыстыбатын үрдэтэр сыаллаах оройуоннааҕы киин балыыһаҕа саҥа аппараттар кэлэн үлэ көрдөрүүтэ үрдээтэ. Ол курдук стоматология кабинетыгар икки тииһи эмтиир саҥа тэрил кэлэн толору кыаҕын ылан үлэлии турар. Эмтииргэ туһаныллар оборудованиелар Намнааҕы доруобуйа харыстабылын үбүнэн атыылаһыллыбыттар. Маны тэҥэ тэҥэ нуормаламмыт страховой саппаас программанан тиис рентгенэ баар буолла. Бу инньэ эргэ баҕайы аппараттар турбуттара уонтан тахса үлэлээбит. Онто бу хаҥа аппараттарбыт барыта бары үлэлиирэ иһин үчүгэй, үлэлииргэ условия бөҕөтө баар. Урукку туохтарбыт холобура сүлүнотсоһу үлэлээбэт этэ, уже эргэрэннэр уута суох этэ. Ол билиҥҥигэ булаана бары условия баар, слюнотсостаах, уулаах, туохтаах барыта үчүгэй хаҥа, мощный барыта үчүгэй. Тыһыынча тиэргэн диэн Уһук Илиннээҕи программаҕа муниципалитеттар сайаапкаларын ахсынньы 12 күнүгэр диэри биэриэхтэрин сөп. Куорат эйгэтин сүрүннүүр компетенция киинэ бу программаҕа кыттыы ирдэбилин быһааран анал методическай материал таһаарда. Тыһыынча тиэргэн программа иитинэн кыра тиэргэнтэн саҕалаан дьоҕус пааркаҕа тиийэ туттуохха сөп. Былааҥҥа олоҕуран 120 тиэргэни тупсарыахтара. Дьокуускайга эрэ буолбакка, тыа сиригэр эмиэ. Кулун тутар ыйга диэри бэлэмнэниэхтэрэ, онтон ыам ыйыттан саҕалаан сэтинньигэ диэри сүрүн үлэ ыытыллыаҕа. Уже бүгүн дьон One Click Якутия порталга куоластыы тураллар, этиилэрин киллэрэллэр. Биһиги Центр компетенций типовое решение бэлэмнээтибит муниципальное образованиеларга. Онон күн аайы 5 чааска консультируйдубут видеосвязынан. Куорат уонна нэһилиэктэр эмиэ кыттыахтарын сөп. Үүммүт күҥҥэ ситиһиилэри салгыы тылы коллегаларбар биэрэбин. Сотору кэминэн биһиги студиябытыгар үҥкүүлэ бырайыак кыттааччылара кэлэн ыалдьыттыахтара. Онуоха дьэ Анна Жегусовалаахха ситиһиилэри баҕарабын, маладьыастар кытаатыҥ диэн тута көрөөччүлэрбит бу баҕа санааларын ыыта оҕустулар. Онтон дьэ бу хасырда өскөтүн эһиги хасырдаҥ хэрээккэни көтүппүт эй буоллаххытына ордук чуолаан эр дьоҥҥо бу бокса көрүҥнэрин дьэ билиэххитин, үөрэтиэххитин баҕарар буоллаххытына билигин хасырдааҥы хэрээккэни көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Үтүө сырдыннын күөх экраны көрөөччүлэр, мин бүгүн эһиэхэ анаан сэрээккэ ыытыам. Ол сэрээккэм бокса сыһыннаах буолуо, бокса элеменнэриттэн быһа тардан көрдөрүөм. Бастакы чиллибитин хаалыыбыт, биир сиргэ сүүрэбит. Ман кыратык кыратык үүрэбит, аһара күскэ хайабат сүлбэккит. Аадьу бээ хайдах тыынаргытынан тыынаҕыт. Курдук эппитин хааммытын сүүрдэбит, уһуннарабыт. Үүрдүбүт, тэбиттэ. Онтон билигин иккис упражнениебыт уурдук ыстанабыт миин хатылыыр. Аччы бурдук бу ыстанан кирэбит. Биир, икки, үс, түөрт. Манна эмиэ бэйэҕит хайдах тыынаргытынан тыынаҕыт. Бэйэҕит чувствуйдаах бэйэҕит самочувствиеҕытын туруккутун көрөнгүт оҥороҕут. Хоп, бүттүбүт. Аныскы упражнениебыт бу иккилиибитин саҥаахпытыгар чугаһатабыт, тоҥолохпутун испитигэр сыһыарабыт уонна боксерскай туох оҥоробут упражнениены. Ол курдук, бу курдук түһэрбитигэр, уҥатахпытыгар тэринэбит, онтон ыйааһыммытын хаҥасатахпытыгар биэрэбит. Кээрэ илиибитин утукпутугар төбөбүтүгэр тутабыт, саҕалаатыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Өссө биирдэ. Биир, икки, үс, түөрт. Тэ. Бүттүбүт. Аны билигин угурдук турабыт. Илиибитин эмиэ бугурдук балаһыанньа тутабыт. Уонна биир точканы көрөн бараммыт, онно охсуолуубут илиибитин быраҕаттыыбыт. Бугурдук биир, икки. Тээрэ, бэлэмнэннибит. Анныах сааммынан бардыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, икки, үс, түөрт, биир, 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 икки, үс, түөрт. Бүгүҥҥү дьарыкпыт манан түмүктэнэр. Болҕомтоҕо тиһин баһыы буоларыҥ. Онон маннык куруук хэреккатын оҥордоххутуна доруобай сылдьыаххыт. Хайдара. Хайдара Рома эмиэ боксалыан баҕарда сөп. Дьонон дьэ көрөөччүлэрбит хасырдатын ити курдук араас спорт көрүҥнэрин хэрээккэлэри үтүктэр буолуохтааххыт диэн эрэнэбит. Дорооболоруҥ ити олус үчүгэйдик үҥкүүлүүллэр дии төрүт үөрэхтээхтэрэ дуу саҥа үөрэнэллэригэр итиччэ түргэнник ылыналлар дуу диэн ыйыталлар сөп. Онуоха дьоттун бу ыалдьыттарбытыттан Билигин бэйэтэ туруннан киһи ылла даҕан күүһүп буолар дуу эбэтэр кыра иһин туора даанай наада дуу диэн дии. Ол туһунан билигин бэрт туһунан биһиги ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтиэхпит. Онтон билигин өскөтүн хассыр да эһиги сулустар кэпсииллэрин гороскобу көтүппүт буоллаххытына дьэ былаанныыргытыгар эһиэхэ гороскоп. Хой бэлиэлээхтэр бэйэҥ үчүгэй өрүккүн көрдөрө сата, чоҕуна дьыалаҥ табыллыаҕа, туһалаах кэпсиилэр тахсыахтара, бу күн эн иннигэр саҥа саҕахтар арыллыахтара. Оҕус бэлиэлээхтэр эйигин долгутар боппуруостарга хоруйу булуоҥ, уопсай дьыалаттан туора турума, үтүө дьыалаларга көхтөөхтүк кытын, саҥаны билиэҥ, элбэххэ үөрэниэҥ. Игирэлэр түргэн-тарҕан туттунуулаах буол диэн сулустар этэллэр. Тута быһаарыныы ылынарга бэлэм сырыт, доҕоттор көмөлөртөн аккаастаныма, болҕомтоҕун ис туруккар туһаай. Араак бэлиэлээхтэр атын дьон санаатын истэ үөрэн, бэйэҕин эрэ санаама. Чугас дьоҥҥун кытта сыһыан мөлтүөн сөп, бу күнү сынньалаҥҥа уонна ис дууһаҕын байытарга анаа. Хахай бэлиэлээхтэр болҕомтолоох буол, кыра далҕастар сотуллара улахан буолуо, чугас дьонуҥ сүбэлэрин иһит диэн сулустар сүбэлииллэр. Улахан бырайыактары бу күн саҕалаабатыҥ ордук. Кыыс бэлиэлээхтэр күүскүн-уоххун сөптөөхтүк туһан, икки куобаҕы тэҥинэн сырсыма, уопуттаах аҕа саастаах киһи санаатынан сирдэт, харчыҥ хаҥыы, урукку иэстэргин төнүннэриэхтэрэ. Ыйааһын бэлиэлээхтэр сыалгын ситиһэр туһуттан туохтан да толлума, ханнык да ыарахаттартан иҥнимэ. Саҥа санаалар, интэриэһинэй этиилэр баар буолуохтара. Соһуччу, үөрүү күүтэр. Скорпион бэлиэлээхтэр бу күн хас да дьыаланы ылсарга күһэллиэҥ, дьону кытта уопсай тылы булар уустук буолуоҕа. Улахан атыыттан, харчы угартан бу күн туттун. Охчут бэлиэлээхтэр ситиһиилээх күн күүтэр түгэни мүччү тутума, баар кыаххын толору туһан. Көхтөөх, бэйэҕэр эрэллээх буол. Ыарахан, сыала хастан, аккаастан. Чубуку бэлиэлээхтэр ирэ-хоро кэпсэтэргэ табыгастаах күн, айымньылаах үлэ күнэ күүтэр. Хорсун быһаарыныыларгын олоххо киллэр, туохтан да толлума. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр тэрээһиннэргэ сырыт, доҕотторгун кытта көрүс, дуоһуйа, сынньан. Сонун билсиһиилэр, саҥа иэйиилэр күүтэллэр. Иистэнэн, уһанан, ас астаан, чугас дьоҥҥун үөрдүөххүн сөп. Балыктар, ылсыбытыҥ табыллан иһиэҕэ, кыайыы-хотуу эн үтүө аргыстарыҥ буолуохтара. Күн икки саҥарыгар соһуччу этии, сонун иһитиннэрии киириэҕэ. Ити курдук аһа биһиги ахсынньы ыйбытыгар үктэнэрбит олус аҕай хонук хаалла. Онон дьэ хас биирдии күнтэн эһиги дуоһуйууну, үөрүүнү эрэ ыларгытыгар баҕарабыт. Билигин салгыы тэттик сонуннарга тохтуубут. Тэттик онуннарбытын саҕалыаххайыҥ. Билигин биһи Грузияҕа тиийэхпит, онно биһи кэлиэгилэрбит, тоҕо диэтэр Грузия телевидениетигэр бэрт көрүдьүөс түгэн буолбут. Ол курдук политическай мөккүөрү быһа эпииргэ мөккүһэ олордохторуна студияҕа эмискэччи остуолга куоска баар буола түспүт. Кавказия грузинскай телекомпания аһаҕас эфиригэр дойдуга политическай сыһыан туһунан мөккүөр буола турдаҕына, ити курдук куоскабыт ойон киирбит. Маныаха биири кыттааччылара улаханнык соһуйбатахтар. Давид Акубардия диэн биэрии ыытааччыта кэпсэтии тематын уларыппыт. Онуоха ыалдьыт политик Гидиван Папхадзе куосканы мэлийбит. Акубардия куоскатын Какутса диэн ааттаах эбит. Маныаха оттон бу мөккүһэ олороннор куосканы көрөн арыы сымнаабыттар. Онон халгыы имэрийэн тоҥорун куоска туһунан кэпсэтэн барбыттар. Дьэ курдук ханнык баҕар кэпсэтиигэ диэһэ политическай айдааҥҥа да буоллун, мөккүөргэ да буоллун ити курдук куоскалар, харамайдар, кыыллар киһини уоскуталлар, намырыталлар. Онуоха аналлаах билигин көрүдьүөс видеоны көрөбүт. Арай бу биһиги көтөр кыылларбыт, көтөрдөр да буоллун, кыыллар да буоллун, арай киһилии илиилээх уонна атахтаах буоллахтарына кинилэр хайдах буолуохтара этэй диэн бу курдук көрүдьүөс видеоны оҥорбуттар. Онуоха бу Инстаграм ситимигэр, интернет ситимигэр түргэнник тарҕаммыт бу видео. Дьэ чахчы даҕаны кэлиилээх баайдык көстөр. Онон күлэ сэргэхсийэ бу саҥа үүммүт күнү саҕалаан күндү көрөөччүлэрбит маннык эмиэ буолар эбит. Дьэ, ити курдук. Билигин аны эһигини көрөөччүлэрбитин аптаах, алыптаах остуоруйа дойдутугар хайдах эрэ угуйар видеоны көрдөрүөхпүт. Ол курдук ретро поезд баар эбит эп. Билигин даҕаны бу чоҕунан барар. Бу маннык оттон киһи мээнэ көрбөтө буолуо. Регион этийдэххинэ суох. Бу буоллаҕына Рускеальский экспресс диэн. Бұны дронунан устубуттар. Уонна хайдар киһи омос гынан көрдөххө Хогвартс диэки айаннаан иһэр курдук. Бу буоллаҕына Сартавала диэн станцияттан саҕалаан кини Рускеала диэн горный паркаҕа тиийэр. Ол иһин бу маршруту Маршрутунан бу поеһы Рускеальский экспресс диэн ааттаабыттар. Манна билиэттэр эрдэтинэ барыта бүтэн хаалаллар эбитэ үһү. Ону оттон эһиги билбиккит, көрбүккүт буоллаҕа. Билигин хасыр өскөтүн эһиги ас буһарына лекебит буоллаххытына амтан рубриканы көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Ол курдук сэргэлээх ас комбинатын старшай повара Раиса Самойлова халбаһыылаах, сыырдаах бризоль диэн аһылыгы буһарын көрдөрүөҕэ. Салгыы Антон рубриканы көрөбүт, туһанабыт. Үтүө сырданнан бүгүн халбаһыылаах, сыырдаах бризоль буһарын көрдөрүөм. Онно биһиэхэ наада сымыыт, сүөҕэй или майонез, халбаһыы, сыр, туус, перец. Так, биһиэхэ үс сымыыт наада буолар. Бу сымыкка сүөҕөйбүтүн кутабыт. Туус. Уонна күүстээхтик мэһийэбит. Сылыйбыт хомордооххо сымыыппытын кутабыт. Кыратык буспутун кэннэ бу теркаламмыт халбаһы уурабыт. Уонна сыр. Бу курдук сабабыт. Бу курдук хабабыт. Бу курдук туруора түһэн баран биир өттүгэр эргитэбит. Олбут буһан бүттэ. Бризолбут буһан таҕыста. Бу курдук тотоойутук, минньигэстик хасыарда астааҥ. Дьэ курдук бризоль хайдах астанарын биһиэхэ Раиса Самойлова көрдөрдө, онон тускутугар туһанын күндү доҕоттор. Билигин дьэ хас субуота ахсын киэһэ үҥкүүлээ бырайыагы үгүс дьон-сэргэ Саха сирин олохтоохторо бары долгуйа кэтэһэллэр, куоластыыллар, уже номнуо сөбүлүүр паралардаахтар дии билигин биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Ол курдук билиһиннэр тиийбит Өрөсүлтээҕи клиническэй балыыһа специалиһэ үҥкүүлээ күрэс кыттыылааҕа Ефрем Иванов, дроба. Уонна Саха Республикатын суолга сэрэхтээх буолуу судаарыстыбаннай инспекциятын пропагандаҕа инспектора үҥкүүлээ күрэс кыттыылааҕа Анна Жегусова. Үтүө сырда. Үтүө сырдынан номнуо көрөөччүлэрбит WhatsApp илдьитинҥэ хуруйа таллар Анна Жегусоваҕа олох ситиһиилэри баҕарабыт диэтилэр. Уонна дьэ бу кинилэр анаан маннык үҥкүүлүүллэр дуу эбэтэрин бу кылгас кэм иһигэр олох инник түргэнник үҥкүүһүт буолуоҕустулар дуу диэн. Ну урукку кэмҥэ тиэр холобур үҥкүүлэр тиийиттэ эрдэ. Начальный класска ансамблга сылдьыбытым. Бүттэ. Ээ, лот иһин кыракый база баар буоллаа дии. Ата умнулуннаҕа дьигинэ. Ото хайдах хыналаады холобура бэйэн үҥкүүгүн? Нормально. Бастыйкис бастыйкис биэриилэри ханаатаххына. Та бу тэһин үшүй. Тэһин ылынным диэх хаһап. Кыратык тан жестко да буолбаккара кыратык. Отыгар ханардаах им диир. Дьонуҥ хэргэн туох дииллэрий, кэллиэгэлэрин баар көрөллөр истэллэр буолуо. Төһө мэһэйдэтэ сылдьаҕыный, хайдаҕый? Тан хайыыбын аһаа мэһэйдэтэбин. Обед кэннэ барабын, дьарыктанаайын. Вот. А так тугум дьоннум, коллегаларым мин бары поддержкалыыллар. Хатаабак киһи. Бу холобура Ефрем көрөбүт сөп эн үҥкүүгүн, эһиги үҥкүүгүтүн дии. Бу маннык хас сыраайы хаҥаттан хаҥа үҥкүүлэри ха этэн иһэллэр, но биир эрэ ди номнуо бу бастакытын куоластааһын барда дии. Тута тута аха куоластааһыҥҥа эһиги хаамай-хаамай элбэх куолаһы ылаҥҥыт дьэ хайдах эбитий бу холобура бастакы кыттааһыҥҥытыгар эһиги үҥкүүгүтүнэр көрдөрдөххүт дии. Онтон бу иккис нүөмэргит куоластааһыны хомуйа турар кэмэ ордук долгутуулаах этэ дуу? Ордук Уна үҥкүүтэ ыарахан баайт. Буккулуутум аайында. Киреммин онно барат. Кыыҥ олох эриэн олорор. Тиэрэхтээх. Ото холобур куоластааһыны кыйахпытын эрэл санаа бар этэ да. Бар булар. Бар бар. Тэн элбэх киһи хайыыр этэ. Өйүүр өйдүүр этэ. Кыыс өттүттэн эмиэ поддержка улахан этэ. Оны намнарбыт иккиэн. Ээ, биир дойдулаахтарга. Ээ, дьэ, дьэ, дьэ. Хамаатта бу ханнык Антон мен хатырык хатырыга амуа кииректе. Сөп, дьэрэ билин аны ааннаҕа киириэххэ. Дьэрэ, хайдах кытта сылдьаҕыный, дьэ бу ГИБДД суол-иис үлэһитэ, бириэмэҕин хайдах аттара сылдьаҕыный, дьэ уонна туос бырайыак туһунан санааларыҥ. Мунурутун күлэр этин дуо диэн ыйыталлар манна. Ох, хаһан үҥкүлээбэт этим, вообще эти творчествоны олох ыраах сылдьар киһибин. Уонна опсынан концерттарга иин уһулин сыл хаалныытыгар баһыгар чайник атаҕыгар нэһиилэ сылдьар киһи миэхэ блин бу проект хайдара сырды кынарык атын баҕайы олох атын эйгэттэн кэлбит буоламмын даже бу алтыһар дьоннорум даҕаны хореографым опсынан бу бары кыттыылаахтарын опсынан туохпай барыта миэхэ атын Холобура бу биэрии кэнниттэн бэйэн үҥкүүгүн эмиэ көрөр буоллаҕын дии. Ханна тугу сыыспыппын, тугу сыыһыктээбиппиний диэн. Оттон бастакы күн, конечно, отрицание көрбөппүн. Тем более сыһыспыт буоллахпынан, онтон булаанан хайыахпын тыһын бир көрүөхпүн наада буолла. Бля, ошибкаларбын көрүөхпүн наада, блин, тыһын бир уоран көрөбүн. Отукар бу биир эрэ нэдиэлэ иһигэр эһиги хаҥаттан саҥа үҥкүүнү үөрэтэн иһэҕит. Ону бу срога хөп дуу, өссө уһун икки нэдиэлэ эбитэ буоллар иһин диэн санаалар кэлэллэр дуу, эбэтэр биир нэдиэлэтэ үчүгэй дуу? Биир нэдиэлэ наһаа кыра дии саныыбын, тоҕо диэн үҥкүү уһун баҕайы. Үс мүнүүтэлээх үҥкүү туруоруохтаахпыт, уһунан мин саныырбынан бириэмэтэ кылгас, тем более мин база мин суох была дии. Эрдэ үҥкүүлээбэтэх, үҥкүүгэ үөрэммэтэх ин киһиэхэ ылынаргын ыархан. Плюс өссө үлэлиибин, үлэм быһыгар бу блин эмиэ үлэбэр сүүрэн иһэбин. Киирэн астым диэн курдук киэһэ өттүгэр биирдэ үлэм үлэ чааһым кэнниттэн бэлэмнэнэбит. Ол иһин мин саныырбына. А так свободный баар үлэлээбитим мин эбит олар баар күҥҥэ иккитэ репетицияланан эбит олар баар чэпчэки буолуо этэ. Дьонуҥ холоро бу хайдах ылыналары дьиэ кэргэниҥ буоллун, кэлиэгэлэрин буоллун, көрөллөр истэллэрэ буолуо. Аха, отон наһаа соһуйдахтара дии хаһан да үҥкүүлээбэтэх киһилэр ары үҥкүүлээтибит эрэ. Ол вообще уай диэн курдук. А то үчүгэй диэн, конечно, бары поддержкалыылар. Че, давай, давай, типа, үчүгэй бай поддержкалыыр буолуохтара дии. Билигин бу нэдиэлэҕэ дьон күүгүтүн эмиэ бэлэмнэнэ сылдьаҕыт кистэлэҥ нүөмэргит. Оттон хух наһаа кистэлэҥэ хух тиһаным тоҕо диэн биһи индийскэй тугу үҥкүүнү үөрэтэ сылдьабыт. Норуоттар үҥкүүлэрэ диэн этэ дии? Аха, норуоттар үҥкүүлэрэ диэн, оннуттан хас үҥкүү барыта били атын движение была дии. Ол иһин хаатар хадара нар бир движение эбит ол. Барыта уларыйан иһэр. Ото холобура бу таҥас да өттүнэн эрдэ киһиэхэ бу кэрэ ыргыдаҕаны буларга тиктэрэ охсорго биир нэдиэлэ иһигэр күчүмайдары көсүөхүнэ буолла. Дин хайдаҕай? Оттон меха хата хореографын күстэх па хореограф түөспүтэ Василий Старостин. Ол иһин Василий оло бардым бэйэтэ булар, хайыр. А так, конечно... Төбөҥ ыдьыбат. Төбөм ыдьыбат по мелочам, что-то урылыхпын сеп диэбит. А так в основном олох музыка, костюмы, постановка танца барда кини. Дьэ хореографын де, онтон аха Ефрем дьэ эн учуталан хайдаҕай? Оттон хайыр эме, булан берер хайыр. Кини барытын үксүн барын турарар эме. Эппитин оттон бу наада диэн этэр, но ылынабын атахтаҥаһа ыстаан буоллун диэн. Онугар бу дьарыктана сылдьаҕытти, залга бэлэмнэнэҕит, хэп, онтон дьиэҕитигэр тиийэн бараҥҥыт эмиэ үҥкүүгүтүн движениеларгытын хатылыгыт туу, эн хо Ефрем үлэҕэр тиийэҥҥин иин үҥкүүлүгүн иин Үлэбэр Раз, два, раз, два, инди Үлэбэр хатылаабаппын, дьиэбэр хатылыыбын киэһэ. Киэһэ, дьиэ, Анна. Мин былаана киэһэ репетиция сылдьабын. Дьиэбэр тоҕуска уоҥҥа кэлэбин, оһолин уже кэлэн быраһан утуйабын. Уорумман кабинеппар хатанабын эбиэккэ, уонна дьэ онно Раз, два, раз, два. Движениеларбын повторяйдыыбын. Уонна хаддар маннык бу бырайыак эһиэхэ бу күннээҕи үлэҕитин киэргэттэ дуу туох биэрдини? А то, конечно, вообще меха хаһан да алтыспатаа дьоннорбун кытта алтыһан вообще атын эйгэ буолла меха новый мир эпикеллы. Ол блин ынырык интэриэһинэй, анан тукам хайдар чуба красочный бай, олох били хас суббота тугур улахан праздникка барар курдук, олох хаҥа дьыллаан бар олорор курдукпун уже. Да бу ким Анна эппитин курдук өпсөһөбүн эмиэ. Аны миэхэ эмиэ оннук уже хаһан да бу оннук туох выступайдаабытам. Даже концерттарга диэххэ. Олох тугум хоҕат. Пациеннарын иин көрөннөр, эй, Ефрем, үҥкүүлэ НВК-ҕа көрөбүт, иин дииллэр да? Ха, мені тоқат Специалист буллан. Ага. Технический отдел. Вот. Ана тоқ кислородчикпын. Аны биле тоққа хайым. Ковид. Оннук буолла. Холобура, хаан дыгына тахабатах киһи ме баһалыста телевидение таҕас эрэ диэн курдук республика үрдүнэн. Олох атын эйгэ, олох атын дойду буолар буоллаа дьэ. Онон дьанаачы кытаатыҥ, субботаҕа көрүөхпүт. Онон дьытын ситиһилэр баарабыт. Туппаппыт, ото билигин үлэҕитигэр бардыгыт. Киэһэ репетиция. Онон долгуйа күүтэбит. Эһиги бу нүөмэргитин бу субботаҕа махтал буоллун. Өссө бииртэн биир чаалха нүөмэрдэрэ кэтэһэбит. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит билигин салгыы эһиэхэ анаан Бу күннэтэ сөпкө аһыырга сөпкө аһыырга, хаачыстыбалаах бородууксуйаны таларга аналлаах дьэ Дьулус Иванов бэлэмнээбит рубрикатын көрөбүт. Киһи күҥҥэ ортотунан түөттэ биэстэ аһыахтаах, сарсыарда сэттэ чааска онтон хас үс чаас аайы 200 грамм сиэххэ сөп. Оччоҕо куртах аһы түргэнник буһарар. Кистэл буолбатах сорох кыргыттар күҥҥэ биирдэ аһаатахпытына ырыахпыт диэн сыыһа саныыллар. Күҥҥэ биирдэ аһыыр диэн соччо ахсарбаппын. Холобура, киһи күҥҥэ кыра-кыралаан биэстэ гына аһыахтаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, Оттон остуолтан кыратык аччык туруохтааххын диэн этии баар дии. Ол, ол ону киһи тутуһуохтаах диэн саныыбын. Наһаа ыга аһаан баран сылдьар биллэн турар киһи куттаах даҕаны үрдээх ыарахан буолар быһыылаах дии. Холобура тибэм холобур ылан этэр буоллахха Кытайга олорор үөрэнэр эрдэхпинэ Кытай омуга үксүн аһыыны сиирсэ тустааҕы иһин сиэбэт. Тоҕо аһыыны сирий? Тоҕо диэтэххэ бу аһыы киһи метаболизмын түргэтэтэр. Онон булаан наһаа тустаах сиир эмиэ киһи доруобуйатыгар соччото суох диэн баар онно сөпсөһөбүн. Сарсыардааҥҥы аһылыгы көтүтэр букатын сатаммат. Киһи сарсыарда аһаабатаҕына түргэнник сылайар, эстэр, сэниэтэ суох буолар. Маннык сылдьан ис-үөс ыарыыларын көбүтүөххэ, доруобуйаны айгыратыахха сөп. Итиэннэ клетчатканан баай астара аһыырга экспертэр сүбэлииллэр. Уонна сүрүнэ диэн бородуукта сөпкө хараллыахтаах. Холобур, рестораҥҥа эрдэ кырбаан бэлэмнииллэр уонна холодильникка бу курдук харайаллар. Манна биһиги туох баар бэлэмнээн маннык күннээҕи күн устата биэрэр аспытын, овощчылар, фрукталар барыта манна бааллар. Көрдөрөххө я буоллахха бу петрушка. Петрушканы биһиги петрушка. Петрушканы биһиги маннык фольгаҕа диэн харыйабыт. Бу маннык бастаан үчүйдүк хуйабыт, олох Үчүгдүк хуйабыт, хайыбыт, курдабыт үчүгдүк. Вот. Уонна бу маннык үчүгэй баатык курдан баран бу листьяларын туспа Туохтарыттан быһа тардаммыт, маннык туспа хайыыбыт, харыйабыт. Уонна бу салфетка, салфетканы замачивайдыбыт кыратык. Уонна бу фольгаҕа арыйдахха ынырык үчүгэйдик кырдьар олох. Сибиэһэйдии турар. Аха, сибиэһэй олох хайаабат. Мөлтөөбөт да хайаабат даҕаны маннык чөк баты кэрийэн баран онну ууран кээбит. Маннык икки нэдиэлэни быһа маннык спокойно тохтообакка сытар бурдук. Тох баар овощина бартын суйабыт үчүгэйдик. Чү баты маннык анныгар Тряпкалаах тряпка үрдүнэн эмиэ маннык овощ үрдүнэн тряпкалаан эмиэ бүрүйэбит. Итиэннэ экспертэр утуйуох үс чаас иннинэ аһаабат ордук диэн сүбэлииллэр. Ас искэ киирэн эт-сиин туругун үрдэтэр, саахары элбэтэр. Сарсыҥҥы күнүгэр ис ыалдьыан, мэйии эргийиэн сөп. Сарсыарда белоктаах аһы сиир ордук. Белок мэйиигэ топпут курдук туругу биэрэр, ол иһин помидордаах омлет саамай иҥэмтиэлээх. Маны таһынан аччык сылдьан спордунан дьарыктанар кытаанахтык бобуллар. Эрчиллиэҥ 30 мүнүүтэ иннинэ банан, эриэх, сухофрукт сиэххэ сөп. Джулс Иванов, Андрей Лазарев, Катерина Азарова, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн хэтинни хүрбү бэһис күнэ Олоҥхо күнэ бэлиэтинэр диэмэти хотон этэ биллэрэ турабыт. Бу күнү 2005 сыллаахха ЮНЕСКО биллэрбитэ. Мантан ото бүгүҥҥэтэн хаҕалаан 10 күннээх Олоҥхо декада хаҕаланна. Декада хаҕаланна диэтибит. Олоҥхо тула кэпсэтиилэр, ырытыһыылар, испиктээхтэр ыытыллыахтара уонна оскуола оҕолоругар биллэн турар эмиэ анал кэпсэтиилэр, классный чаастар уонна күрэхтэһиилэр диэн. Үтүө сарсыардан Кэбээйи улууһун Сииттэ нэһилиэгэр Олоҥхо күнүн үөрүүлээх тэрээһинэ буолла диэн көрөөччүлэрбит бу курдук хаартыскаларын ыыппыттар, оҕолорбут барахсаттар Олоҥхо күнүн үөрүүлээх тэрээһинин үөрэ-көтө бу курдук спортивнай залларыгар бэлэмнээбиттэр. Сөп, манна тохолура... Манна сөмиятын харскалардаах этилэр. Олоҥхо киһи аймах чулуу айымньыта диэн үчүгэйдик ким баар манна сирэйин уган баран харска түһүн сөптөөх. Сөп, манна өссө бар этэ дии. Өссө хартыскаларын ыыппыттар, көрөбүт. Кыайыылаах төрөппүттэргэ бэйэлэрин эҕэрдэлэрин ыыталлар быһалаах. Бу кэбээйилэр. Кэбээйи улууһун Сииттэ нэһилиэгин олохтоохторо бу курдук бэлиэ күнү, Олоҥхо күнүн бэлиэтээбиттэрин ыыппыттар. Билигин сарсыардааҥы сонуннарга тохтуубут. Көрүөххэ истиэххэ. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, эфиргэ сонуннар студияҕа Татьяна Филиппова. Саха сиригэр ааспыт нэдиэлэттэн ОРВИ-нан ыалдьыы көрдөрүүтэ улаатта. Бу туһунан Роспотребнадзор Саха сиринээҕи салаатын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Нэдиэлэ иһигэр 10 671 түбэлтэ бэлиэтэннэ. Ордук үстэриттэн уон сэттэлэригэр диэри саастаах оҕо аймах ыалдьар. Маныаха кирииби дьаҥы утары быһыыны биэрии үлэтэ салҕанар. Савигрипп уонна Ультрикс Квадри диэн быһыы эмтэрин туруораллар. Быһыыны нэһилиэнньэ 60% ылыахтаах. Бүтэһик көрдөрүүнэн 318 тыһыынча киһи вакцинацияны ааспыт. Ил Дархан тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар туһуламмыт судаарыстыбаннай программа үбүлээһинин улаатыннарарга кэккэ дьаһаллары киллэрдэ. Ол курдук үүнэр 2022 сылга итиэннэ онтон кэлэр икки сылга тыа хаһаайыстыбатын программатыгар үбү-аһы буларга бырабыыталыстыбаҕа сорудахтаата. Чуолаан тыа хаһаайыстыбатын эбийиэктэрин тутуутун, саҥардыытын, итиэннэ Туймаада ФПК хапытаалын үрдэтэр үлэни кэлэр сыллаах өрөспүүбүлүкэ бюджетыгар учуоттуурга эттэ. Маны сэргэ сылгыһыттарга көрүллэр көмө көдьүүстээх буолан, сылгы ахсаана элбээбитин Ил Дархан тоһоҕолоото. Онон бу салааҕа көрүллэр көмө өссө кэҥииригэр этии киллэрдэ. Биһиги сабаҕалыырбытынан барыта этэҥҥэ аастаҕына, туох баар процедураны барытын аастаҕына, биһи 2022 сыллаах бюджеппыт бу тыа хаһаайыстыбатын сайдыытын программатыгар 12 миллиард 600 тахха миллион буолуоҕа. Онтон быйылгыны кытта тэҥнээн көрөр буллахха балайда улахан сууманан улаатта. Именно бу инники хайдыыны көрөн бу именно производственный объекттары бөҕөргөтөөһүн өттүгэр улахан упор ууруллар. Быйылгы сылга төгүрүк тулаайах уонна төрөппүт көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт оҕолору дьиэнэн хааччыйыыга 800 миллион солкуобайтан тахса үп республикаттан көрүллэн турар. Ол сууманан 700-тэн тахса квартираны атыылаһарга Тутуу министерствота сөбүлэҥи түһэрсиэҕэ. Мантан быйыл 300-чэкэ тулаайах оҕо олорор услуобуйата тупсуоҕа. Ол эрэн билигин даҕаны биир кэлим тиһиккэ 2200 тулаайах уочаракка баар. Мантан 1800-тэн тахсата 18 сааһын туолан дьиэни ылар бырааптаах. Онон кэлэр сылтан республика сокуонугар уларытыылары киллэрии торумнанар. Онно олоҕуран тулаайах оҕолор дьиэни ылалларыгар сертификат бэриллиэн сөп. Билиҥҥитэ докумуон барыла Ил Түмэҥҥэ бастакы ааҕыыга ааспыта. Уларыйыылары киллэрэ сылдьабыт. Бу республиканскай закоҥҥа инициатива таххан, правительственнай инициативанан. Ол онно биһи тулаайах оҕолорго бу именно квартиранан эрэ биэрээһин буолбакка, именно сертификатынан, выплатанан биэрээһин эмиэ үөрэттэрэ сылдьабыт. Онон ити уларыйыы үлэҕэ киирдэҕинэ, эһилгэттэн тулаайах оҕолор ол именно социальнай выплатаны ыланнар бэйэлэрэ дьиэ атыылаһалларыгар первоначальный взнос или битэр биир хостоох квартира атылаһынылыахтарын сөп. Суммата булаата биһиэхэ биир хостоох квартира быһа холоон ортотунан 33 квадратынан уонна квадратный метрэ стоимоһынан ааҕыллан таххар. Бүлүү улууһун аҕыс нэһилиэгэр кэлэр сылга түргэн интернет ситимин холбуохтара. Улуус салалтата тустаах суотабай хампаанньаны кытта үлэлэһэр, ол түмүгэр оройуон бюджетыттан үбүлээһини көрөргө быһаардылар. Манна даҕатан эттэххэ, иннигитин эргэрбит подстанциялары итини тэҥэ аккумулятордары саҥардыахтара. Бүгүн күҥҥэ улуус баһылыга Билайн компания руководствотын кытта көрсүүтэ буолан ааста. Ол быһыытынан өрүс уҥуорһутар биһи нэһилиэктэрбитигэр бу голос линията холбонон Үгүлэт, Первый Үгүлэт, Балаҕаччы Кыргыдай нэһилиэктэригэр уонна иккис этабынан Тылгыны, Хаҕын Лөкөчөөн Илбэҥэ нэһилиэктэригэр бу 4G LTE скоростаах оборудование турарыгар көстүү ытылынна. Бу күннэргэ республикаҕа салгын температурата 4-8 градуһунан нуорманы куоһарыаҕа. Бу туһунан ТАСС информационнай ааҕыныстыба иһитиннэрэр. Россия күнү-дьылы кэтээн көрөр киин научнай салайааччыта Роман Вильфрант этэринэн, күнүс салгын температурата 16-сүрбэ градус тымныы буолуоҕа. Саха сиригэр нэдиэлэ бүтүөҕэр диэри 4-8 градуһунан нуорманы куоһарыаҕа. Эксперт этэринэн, күнүс салгын температурата 16 хүрбэ градус, түүнүн хүрбэ 2 хүрбэ 7 градус тымныы буолара күүтүллэр. Үүммүт күн үтүө түмүктээх буолун, көрсүөххэ диэри. Бүгүн биһиги Олоҥхо күнүн бэлиэтиибит. Онуоха театрдарга, Олоҥхо театргар бүгүн даҕаны уонна бу күннэр устата бииртэн биир бастыҥ испиктээхтэри көрүөхпүт. Ол курдук бүгүн декада арыллыытыгар Уус Алдан улууһун аатырбыт Дорҕоон Дьаҥсал олоҥхоһута Николай Петрович Бурнашов Боодьоҕос кыыс дэбилийэ айымньытынан испиктээҕи көрүөхпүт. Бу испиктээххэ сүрүн оруолу Анастасия Алексеева оонньуоҕа кини бу сарсыарда биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыта. Онтон дьэ олоҥхо декадата ыытыллар диэтибит. Онуоха дьэ олоҥхону истэргэ, истээччигэ чэпчэкитик ылынарыгар эмиэ анал үлэ ыытыллар. Ол туһунан Лана Баланова сэһэргиир кэлэр сюжекка көрүөххэ. Саха сиригэр сэтинньи 22 күнүттэн ахсынньы бэһис күнүгэр дылы Олоҥхо декадата ааһар. Олоҥхо аан дойдутааҕы шедеврэ буолан турар даҕаны былыргы тылынан суруллубут буолан, үгүс сэргээн истээччилэргэ ис дьиҥэ кыайан тиэрдиллибэт. Ол гынан баран аныгы сайдыылаах үйэҕэ олоҥхону сэргээччилэргэ анаан араас ньымалар үөскээбиттэрэ. Ол туһунан быдан дириҥник кэпсиэҕэ ХИФУ научнай институтун салайааччыта Раиса Корякина. Мин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Олоҥхону чинчийэр института быйыл Олоҥхо декадатыгар хайдах быһыылаахтык кыттыыны ыларын туһунан кыра кылгастык кэпсиэхпин баҕарабын. Олоҥхо декадатын программатыгар Олоҥхо институтуттан маннык тэрээһиннэр киирбиттэрэ. Аһаҕас университет «Точка кипения» диэн платформатыгар аһаҕас лекциялар буолуохтара, институт үлэһиттэрин, научнай үлэһиттэрин лекциялара, холобура, гендерные нормы народа саха, Олонхо и мифология якутов, архаическая лекция Олонхо, образы чудовищ Абасы диэн лекциялар. Уонна ити Юрий Петрович Борисов буоларын курдук сылайа кини Олоҥхо декадатын кэмигэр мастер-класс ыытар. Ол мастер-клаһыгар былыргы дьиҥнээх олоҥхоһуттар толорбут аудиозаписьтарын иһитиннэрэн туран олоҥхо былыр хайдах толорулларын туһунан үчүгэйдик сиһилии кэпсиэҕэ. Өтө күнүнэн бастатан туран Олоҥхо научнай чинчийэр института бу анаан-минаан декадаҕа эрэ анаан диэн булбакка аата бүттүүн сыл тухары олоҥхону научнай хабааннаахтык чинчийиинэн дьарыктанар. Ол сиэринэн биир саҥа бырайыакпыт. Разработка электронного приложения «Читаем, слушаем и изучаем якутский эпос олоҥхо» диэн саҥа сонун бырайыактаахпыт. Бу проект сүрүн ис хоһооно диэн олоҥхону көннөрү кинигэ курдук бэлэмнээн таһаарыы буолбакка аата аудиовизуальнай хабааннаах. Ол аудиовизуальнай хабаана бу сылгы уола Дыырай бухатыыр диэн тоҥ суорун олоҥхоһут олоҥхотун тексын олоҕурбут ньыманан олоҥхолоон иһитиннэрдибит уонна бу приложение оҥоһуллан бүттэҕинэ хас биирдии таптаабыт киһи онтон скачивайдаан ылан бастатан туран олоҥхону ааҕар, тексын ааҕар сөп. Онтон ол тексын ааҕан баран өйдөөбөтөҕүнэ ол онно иһигэр ссылкалар бааллар. Ол ссылкалары баттаан киирэн тыллар быһаарыылара тахсан кэлэллэр оччоҕуна баттаатаҕына били ыстаракаанын ааҕа олорон бу билбэт тылын кэллэ диэн баттаатаҕына ол тыл словарный дефиницията тахсан кэлэр. Эси биир. Онон туран дьэ бу олоҥхо хайдах олоҥхолонноҕуна хайдах буолар эбит диэн ону кнопканы баттыыр традиционное исполнение диэн кнопканы ол кнопканы баттаатаҕына бу хипилигин аахпыт кэрчигэ олоҥхо буолан иһиллэр. Аудио аудио курдук иһиллэр. Онтон туран ону туран ону кыайан өйдөөбөтөҕүнэ кини буллаҕына өссө биир кнопканы баттыыр. Ол ону баттаатаҕына выразительное чтение диэн. Ону дьэ баччоҕуна бу ол кэрчиги эмиэ маннык дорҕоонноохтук ааҕан ырыанан буолбакка, чиннээх олоҥхо курдук буолбакка, били хоһоон ааҕар курдук дорҕоонноохтук ааҕары ааҕыы иһиллэр. Уостубуллаах көрөөччүлэр ким эмитин тириэһиргээбит киһи бар буоллаҕына, бука баһылыста ахсынньы 4 күнүгэр Хотугу Илиҥҥи федеральнай университетка бу сыһыарыыбыт, ол эбэтэр приложениебыт презентацията буолуоҕа. Онно кэлэҥҥит көхтөөхтүк кыттаҥҥыт ыҥырыылаах ыалдьыт буоларгытыгар көрдөһөбүт. Деди курдук Юрий Петрович Борисов олоҥхо туһунан кини санаатын эмиэ иһиттибит. Бүгүн ҥэттэн хагаланар диэтибит. Онон олоҥхо курдук олохтонун диэн эһиги хас биирдии көрөөччүбүтүгэр биһиги баҕарыах этибит. Билигин технопарка туһунан эһиэхэ сюжеты бэлэмнээн таһардабыт. Ол курдук аан дойду үрдүнэн IT хайысха балысханнык сайдар. Саха иһирэ бу хамсааһынтан олох ханыгыр ирдэбилиттэн эмиэ хаалсыбат. Өссө ааһар баран эттэххэ инники күөҥҥэ сылдьар. Бу 2011 сыллаахха технопарк арыллан биир толкуйдаах дьон түмсэн саҥа проектар олоххо киллэрэн барбыттара. Ахсынньыга Саха иһирин технопарката 10 сылын бэлиэтиэҕэ. Бу туһунан Ньургуяна Егорова билистэ, көрдө-иһиттэ. Ону билигин эһиэхэ биэрэбит. Уон сыллааҕыта информационнай технология инникилээҕэ номнуо биллэр этэ. Онон компьютерга программалары оҥорор толкуйдаах саҥа бырайыактары олоххо киллэрэр сатабыллаах ыччат күүһүн биир сиргэ түмэр хамсааһына саҕаламмыта. Саха сирин технопарката диэн ааттаммыт тэрилтэҕэ инновационнай программалары биир сиргэ киинниир санаалаах уолаттар үс ый иһигэр резиденнэрин булуммуттар. Резиденнары бэйэбит эккирэтэ дьыппыт телефонунан эрийэн маннык проектаахын реестр оҥороҕоро биһиэхэ условия баар диэн дьонно билбэттэр ону көрдөөн хайаан биир сыл иһигэр уон резиденттэн этте уон этте резиденттэн хас хэтте уон оҥоппут быһыылаах уже билигин буолана хас сыл сүүсчэки проект хылга кэлэллэр үлэлэрэ уже улахан там IT-парк аһыллыбыта IT-парк аһылларыгар эмиэ бэйэм кэлэн үлэлэспитим. Технопарка арыллыаҕыттан сахалар тобуллаҕас өйдөрүнэн сатабылларынан ханнык да инники күөҥҥэ сылдьар регионнартан харыс хаалсыбакка, үгүс көрүүнү кыайа-хото туттулар. Манна биотехнологическай лаборатория, инжиниринг уонна үрдүкү технология кииннэрэ бааллар. Кэнники сылларга IT-парка арыллан үлэлииргэ-хамныырга бары усулуобуйа оҥоһуллан турар. Технопарк Якутия бэйэтин резиденнэригэр чэпчэтиллибит туохтары биэрэр, помещениелары биэрэр арендаҕа. Бу туох барыта босхо диэххэ сөп. Инфраструктура, электричество, интернет, ону кытары информационнай өйөбүл бар. Уонна бу осына IT-парк бэйэтин эйгэтэ эмиэ син биир бэйэтин резиденнэригэр көмөлөһөр. Дьулустаан Осипов төрүттээбит Алтан оскуолатыгар күн бүгүн алта сүүстэн тахса оҕо дьарыктанар. Мантан 400-тэн тахсата IT үөрэхтэрин миэстэтигэр кэлэн практикаланар. Ити курдук улуус оскуолаларыгар технопаркалар эмиэ хото арыллаллар, интэриэстээх оҕолор күннэтэ элбии тураллар. Биһиэхэ икки сүрүн хайысха баар, оҕолор үөрэтэрбитигэр разработка уонна компьютерная графика. Разработкаҕа биир сүрүннээн компьютернай оонньуулары оҥорорго үөрэтэбит. Оттон графикаҕа цифровой уруһуйдары оҥорорго уонна анимацияҕа. Бу сыл бастакы аҥарыгар хампаанньа 60 мөлүйүөн инвестицияны тобулла, 334 үлэ миэстэтин арыйда. Күн бүгүн Саха сирин технопарката Сколково фонда регионнааҕы операторынан буолар. Дойду үрдүнэн 10 бастыҥ паарка иһигэр киирэр, онтон Уһук Илиҥҥи уокурукка инники күөҥҥэ сылдьар. IT тэрилтэ арыллан резиденнэр бырайыактара саҥа технологиялары кытта дьон күннээҕи олоҕун быстыбат ситимниир. Нюргана Егорова, Григорий Хлопков, Саҥа күн. Деди курдук IT хайысхаҕа биһиги өрөспүүбүлүкэбит бу 2021 сылга инники сылдьар Уһук Илиҥҥэ. Маныаха оттон ол туоһутунан бу хотуртаата кэлэ сылдьыбыт ити Уһук Илин бэрэстэбиитэллэрэ Трутнев уонна Чекунков кэлэ сылдьаннарытын эмиэ бу IT-парка сылдьаннар эмиэ бэлиэтээбиттэр ону. Сөп оттон ону тэҥэ бу хас сынньалаҥ күҥҥэ буоллун дии Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ кыттыылаахтарын, бастыҥ ырыаһыттарын эһиги кэтии маныы сылдьар буолуохтааххыт. Онуохаттан сөбүлүүр ырыаһыккытыгар куоласкытын эһиги Тэтим Инстаграм сирэйигэр подпискаланаҥҥыт, сүрэх баттааҥҥыт кинини эмиэ бу төрдүс кыттааччыны эбии бу салгыы барарыгар, финалга киирэригэр куоласкытын биэриэххитин сөп. Оннук билигин Инстаграм сирэйбитигэр Тэтим радиоҕа төрдүс бөлөх кыттааччылара бэлиэр таххан ыллыы тураллар. Онно эһиги буллаҕына бу сирэйгэ киирэҥҥит, хөбүлээбит ырыһыккытыгар үрэх батыаххытын сөп. Оттон үгүс дьон интириэһиргиир хас уопсайынан маннык поток баар, хас бөлөх баар диэн. Билигин төрдүс бөлөх бара турары буоллаҕына, өссө икки хаалалытыр бэһис уонна алтыс бөлөхтөр бааллар, онно эмиэ ырыалар, бастыҥ ырыалар киириэхтэрэ. Олорго эмиэ биһиги бастыҥнары финалга көрүөхпүт турдаҕа. Онон бу бастыҥ ырыаһыты талыыга биллэн турар көрөөччү, истээччи эмиэ улахан оруоллаах. Билигин төрдүс бөлөххө кимнээх баалларын, ханнык ырыаһыттар баалларын көрүөххэ. Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ. 2021 сыл бастыҥ ырыаларын талабыт. Төрдүс бөлөххө киирдилэр. Тапта Карина Попова. Күҥҥэ үүнүөххэ Ариан Пермяков. Ыҥыр миигин, Ника. Дьоллоохпун, Николай Никифоров. Доҕоччуок, Анита Дуолан Трофимовтар. Дьиҥнээх таптал Стас Ноев, Фил уонна Саша Лукин. Түүн, түүл, Люси. Киэҥ куйаар, Ильдар. Куоластааһын тэтим Инстаграм аккаунугар буолар. Сөбүлүүр ырыаҕар куоласта! Сөбүлүүр ырыаҕытыгар куоласкытын Инстаграм тэтим сирэйгэр кирэҥҥит биэриэххитин сөп. Таатта улууһугар тиийэбит. Ол курдук Иннокентий Хатылаев аатын сүгэр Баайаҕар Баайаҕа орто оскуолата тэриллибитэ 105 сылын бэлиэтиир. Күн бүгүн бу оскуолаҕа сүрбэ түөт үөрэнээччилэрдээх оҕолор эбии дьарыкка араас сатыбыллары иҥэринэллэр, үөрэнэллэр, сайдаллар. Кэлэр сюжекка көрүөххэ. Баайаҕа орто оскуолата оҕо эргиччи сайдарын туһугар араас эйгэлэри тэрийэр. Холобур, биология хайысханы сэҥээрэр оҕолор ботаническай саады көрөллөр-истэллэр. Сэттис кылаас үөрэнээччитэ Валера Филиппов күөх оскуола куруһуогар бастакы кылаастан дьарыктанар эбит. Бу биһи кинигэбит. Бу аан бастакы сылдьыбыт Зеленая школа оҕолор подарокта. Бу манна үнээйи оҕолор туһунан ким сылдьыбыт бастакы туһата хайдах көрөргө уу элбэх укутар тилэҕийээх Ботаническай саад үүнээйитин элбэтэн нэһилиэнньэҕэ атыыга таһаарар туһуттан анал хос тэриммиттэр. Манна сүрүннээн үһүс кылаастар уонна онус кылаас кыргыттара дьарыктаналлар. Үүнээйини таһынан араас үөнү-көйүүрү, харамайы эмиэ көрөллөр. Икки черепаха баар. Кинилэр ааттары Оскар уонна Джонни. Кинилэри көрөөччүбүт, аһатааччыбыт. Классический чербэти туохсулаас дойдуларга дьар тымныы дойдуларга өлөн хаалар. Оҕуруот аһын сииллэр уонна банаан хаҕын сииллэр. Уонна буору сымнаталлар. Уонна кини ууга сылдьар. Бу улиткалар наһаа эрдэ кэлбэтэхтэрэ биһиэхэҕэ бэлэхтээбиттэрэ манна. Кинилэр буоллаҕына наһаа элбэхтэр. Хатаан ахпаккан уонна тиистэрэ ынырык элбэхтэр, сүүс хасара. Кыракый харамайдары иитэн оҕолор интэриэстэрин тартыбыт. Хайын оҕолор үүнэрбит помидордарын, перестэрин аҕаланнар халгыы манна үүнэрдибит. Уонна бу перес, помидор хомуйаннар алара туохха буфетка түһэрэннэр эбии аһылык оҥордулар. Уонна эбии укроп, лук бу кыһын өттүтүгэр үүннэрэн эбии витаминнээх аһылыгынан хааччыйар курдук оҕолор бэйэлэрэ сыаллаахтар. Бу курдук эбии дьарык оҕолор олоххо бэлэмнээх буолалларыгар итиэннэ идэлэрин сөпкө талалларыгар төһүү күүс буолар. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саҥа күн, Таатта. Тааттаттан сюжет көрдүбүт. Билигин салгы күнү көрөшөр бэҕэһэ хэтинни хүрбэ төрдүс күнүгэр моржтар күннэрэ диэн эһиэхэ этэн биллэрин турабыт. Ол эбэтэр тымныга хөтүлүүр дьон күннэр күнэ бэлиэтинэр. Тымныга бу тымныы уга хөтүлүүр хайдаҕый, туох ханнык быраабылалардааҕый, киһи ылла да умсар дуу, оннуттан хайдах дьаһанан бу маннык Маннык тымныыга умсарга үлүһүйүөххэ сөп. Ол туһунан Дая Барашкова бу анал өр сылларга маннык тымныы ууга умсар биһиги биир дойдулаахпытыттан интириэһиргэстэ хураста. Ону билигин эһиэхэ биэрэбит көрүөххэ. Бүгүн киин куоракка 4 градуска тиийэ тымныы, онтон 203 түөлбэ анныгар баар пляжка кыһыннары дьоннор ойбоҥҥо сөтүөлүүлэрин көрөбүт доҕоттор. Глубоко сразу. Это не песок нифига. Кыһын төрдүн бэйэн кыраадыстаах тымныыга ыллын да сөтүөлүүр, биллэн турар кутталлаах. Сөтүөлүөх иннинэ илиини атаҕа имитэн, эти-сиини сылыталлар. Сөтүөлээн баран көп материаллаах сотторунан соттоллор уонна халыҥ кураанах таҥаһы кэтэллэр. Дьокуускай куорат олохтооҕо Николай Софронеев тымныы киһи доруобуйатыгар туһалаах өрүттэрин өйдөөн, тымныыны доҕор оҥостубут киһи буолар. 2008 сылтан күн бүгүнүгэр диэри кыһыҥҥы сөтүөлээһининэн дьарыгырар. Билигин киһи аймах тепличнэй условияҕа олорон хаалан иммунитет эмиэ мөлтүүр. Сөтүөлээбэтэр даҕаны киһи таһырдьа хааман, элбэхтэ салгыҥҥа сылдьыахтаах диэн бэлиэтиир. Лечебный процесс надо. Адреналин, ол элбэх гормон, ол бартымадыр организмҥа ыллыыр. Бу болордохно бу тоҕон киирэн бардыгы бу муус мууһуран барар эбит. Хас секунда бардык? Хас секунда туран бир секунда минута. Бээн самочувствие. Просто Кырыайа самочувствиеҥ атаатар. Ол бэҕин иһиллэнэ сылдьаҕын. Ол иһиллэнэ сылдьаҕын хэппулуйдиэтиҥ даҕаны хэппулуйдиэн таххар. Арыы ылыйдаҕына хаарга буккуллааччыбыт. Ол кэм хаарга уһуунан бараҥын өтөптөрү киидэхинэ эмиэ иглотерапия онно Улахан иглотерапия. Урумуурамат. Ахсыс класска наһаа ыалдьар этим. Они ахсыс класстан хаарына хоттон киирэн барбытым. Онно диэн ону закаливанияннан киһи доруобуйатын көннөрөр диэн истэн бараммын оннук оҥороммун ангина игин сразу суох буолбуттара. Иннигинэн бу ыалдьар иин дьоҥҥо олох наһаа закаливание диэн олох улахан туһалаах. Билин бу пандемия буолан куттал. Ол кутталыҥ буолан эмиэ ииктэн улахан энергияны ылар. Энергияны ыллаҕына иммунитетыҥ эмиэ мөлтүүр. Буолаана ойбонуҥ буолаана энергия биэрэр, иммунитет биэрэр. Уонна ханнык даҕаны вируһу чугаһаппат. Сахабыт сиригэр тымныы көмөтүнэн доруобуйаларын тупсарбыт дьон үгүстэр. Онтон Дьокуускай куоракка кыһыннары ойбоҥҥо сөтүөлээһиҥҥэ дьон көхтөөхтүк кыттар буолла. Я начала заниматься совсем недавно, но больше полугода, где-то с апреля месяца. А Анатолий занимается уже больше 5 лет, намного больше, и вот как-то купаемся тут в проруби. Доҕоттор, бу курдук кыһыҥҥы тымныыны аахсыбакка, бу дьоммут сэргээбит чөл буолуу туһугар охсуһаллар. Бары чөл доруобай буоларгытыгар баҕарабыт. Саҥа күҥҥэ Дая Барашкова, Андрей Рукавишников. Чэгиэн чэбдик буолун, доруобуйаҕытын этэҥҥэ көрүнэ, харыстана, күлэ-үөрэ сылдьыҥ. Бу нэдиэлэҕэ Роман Алексеев, Нюргена Ботуева үлэбитин түмүктүүбүт, бүгүҥҥү биэриибитин сэргээн көрбүкүтүгэр махтанабыт. Бүгүҥҥү биэриибитин биһиги клибынан түмүктүүбүт. Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх артыыһа Анастасия Готовцева «Тунал ый» диэн ырыатыгар саҥа клибынан көрсүөххэ диэри. Этэҥҥэ буолуҥ. Халлаан үтэйэр күөх унаар сырдыгы халытан дьиктилээх түгэни бэлэхтээ Түлэй түүн ортото уйгурда Өҥөйдө түннүкпүт туналтый Хараҥа халлаан бүрүнэн Тунааран тураҕын соҕотох Сирдээҕи олоҕу одуулаан Курустук иһийэн чуҥкуйан Сандаара сырдаҥын тупсаҥын Соҕотох аналтан салҕаҥҥын Бу кими саныыгын уйарга Эн кими суохтуу